ve ponˬ leh te ve co ha htaꞈ g'a tuˬ k'o, ngaˬ bon lawˬ chehˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, dawˇ haˍ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ g'a ponˬ peuˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, hawˉ uiˍ ve hk'aw Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'aw ngaˬ g'a kaˇ. Ngaˬ ve yaˇ-oˬ, a hk'aw k'aw laˬ, ngaˬ nawˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ la tuˬ yoˬ. Daꞈ ve suhˍ ve awˬ ve hpu laiˉ teˇ yanˇ, awˬ peˇ hawˉ leh ngaˬ hui nyi ma shaꞈ hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve suhˍ ve maˇ k'oˆ, daꞈ jaˇ nyi shaꞈ ha lehˬ tuˬ hpehꞈ piˇ-oˬ. Paw yaˇ shiˍ leh suhˍ yaˇ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ chehˇ, suhˍ ve leh te ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui hu chehˇ taˍ ve yoˬ. Suhˍ ve ponˬ leh te ve co ha htaꞈ g'a tuˬ k'o, ngaˬ bon lawˬ chehˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, dawˇ haˍ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ g'a ponˬ peuˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, hawˉ uiˍ ve hk'aw Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ ve hk'aw ngaˬ g'a kaˇ. Ngaˬ ve yaˇ-oˬ, a hk'aw k'aw laˬ, ngaˬ nawˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ la tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ co ha g'a kehˬ kuiˬ ca maˇ mawˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve yehˬ daꞈ awˬ hk'aw, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ nawˬ kaꞈ hk'aˬ htaˇ g'a ca tuˬ le. Nawˬ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ awˬ hk'aw, oˇ ve daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo kuiˬ lo, nawˬ ngaˬ hui teˇ geh g'a chehˇ tuˬ chehˇ tuˬ, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ ngaˬ hui k'ai veuˬ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi poˆ k'ai peuˬ, poˆ k'ai peuˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ daꞈ ve co ha g'a ceh kuiˬ cawˬ, chi cawˬ k'o taiˍ g'a chehˇ tuˬ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve htaꞈ teˇ co maˇ k'awꞈ g'a hpu, nawˬ daꞈ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ hk'aw, oˇ ve daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo kuiˬ lo, nawˬ ngaˬ hui teˇ geh g'a chehˇ tuˬ chehˇ tuˬ, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ ngaˬ hui k'ai veuˬ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi poˆ k'ai peuˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le le kuˬ chehˇ, nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ dawˇ nawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ htaꞈ pa taw leh, nawˬ daꞈ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ hk'aw, oˇ ve daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo kuiˬ lo, nawˬ ngaˬ hui teˇ geh g'a chehˇ tuˬ chehˇ tuˬ, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ ngaˬ hui k'ai veuˬ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi poˆ k'ai peuˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te taˍ ve, yaˇ awˬ pon lawˬ hk'aˬ ma te leh, Yeˍsuˆ awˬ pon hk'a te tuˬ ve nawˬ ve nyi ma ha lehˬ laˇ. Yeˍsuˆ awˬ pon co caˇ te loˬ. Jawˇmawˇ pon lawˬ hk'aˬ ma te leh, nawˬ ve jawˇmawˇ awˬ pon nawˬ hk'aˬ ma te peuˬ le. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon nawˬ hui hk'aˬ ma co caˇ te peuˬ le, te peuˬ le. Awˬ pon nawˬ geh awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve laˇ shawˍ daꞈ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma cawˬ taˍ peuˬ le. Daꞈ ve chehˇ kuiˬ hk'aw lo te chehˇ tuˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te taˍ ve, yawˇ awˬ pon yawˇ hk'aˬ ma te le. Yeˍsuˆ awˬ pon ka te tuˬ ve nawˬ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve naˉ, Yeˍsuˆ awˬ pon co caˇ te loˬ. Jawˇmawˇ k'o, nawˬ hk'aˬ ma te le. Nawˬ ve jawˇmawˇ awˬ pon nawˬ hk'aˬ ma te peuˬ le. Nawˬ htaiˍ hk'awꞈ la ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon nawˬ hui hk'aˬ ma co caˇ te peuˬ le, te peuˬ le. Awˬ pon nawˬ geh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve laˇ shawˍ, Daˍviˆ taˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma cawˬ taˍ peuˬ le. Daˍviˆ chehˇ kuiˬ hk'aw lo nawˬ g'a chehˇ hpehꞈ tuˬ, jawˇmawˇ awˬ pon hk'aˬ ma te le. Miˬguiˬ shaˍ hkiˆ hkanˍ tuˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te taˍ ve, yawˇ awˬ pon nawˬ hk'aˬ ma te le. Yeˍsuˆ awˬ pon ka te tuˬ ve nawˬ nyi ma cawˬ chehˇ ve laˇ, Yeˍsuˆ awˬ pon co caˇ te loˬ. Jawˇmawˇ k'o, nawˬ hk'aˬ ma te le. Nawˬ ve jawˇmawˇ awˬ pon nawˬ hk'aˬ ma te peuˬ le. Nawˬ htaiˍ hk'awꞈ la ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon nawˬ hui hk'aˬ ma co caˇ te peuˬ le, te peuˬ le. Awˬ pon nawˬ geh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve laˇ shawˍ, Daˍviˆ taˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma cawˬ taˍ peuˬ le. Daˍviˆ chehˇ kuiˬ hk'aw lo nawˬ g'a chehˇ hpehꞈ tuˬ, jawˇmawˇ awˬ pon hk'aˬ ma te le. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ haꞈ shaˉ la ve pa taw, ngaˬ hui chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve hk'a shuˍ awˬ leh meuˇ ve teˇ ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ nyi 15 nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ. Yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui online hk'aw lo ngaˬ geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw lo ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Leh ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui teˇ ca Htaiˇ miˬ lo k'ai leh naˇ tsuhˇ gu ve awˬ lawn leh awˬ viˉ awˬ nyi mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a k'ai taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh te laˇ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui shaˍ ma la shiˉ bon htaꞈ tanˬ leh teˇ geh kanˉ te chawˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, dawˇ nawˇ leh bon lawˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ meh. K'awꞈ caˉ leh bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw leh, leh ponˬ laˬ ve 12 nyi hiˉ peuˬ shehˍ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ suhˉ taˍ ve le laˬ jeˬ leh Susanna hui ve yehˬ k'a suhˉ taˍ kuiˬ hkehˉ caˇ kuiˬ lo teˇ g'aˇ le le g'a gaˬ g'a gaˬ heuˆ la ve, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ yehˬ k'a awˬ suhˉ awˬ tan awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve hk'a shuˍ, aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui suhˍ nawˬ hkanˇ lo chehˇ ve dawˬ Meˍriˍ Joˇ ve yehˬ k'a yehˬ suhˉ taˍ ve bon lawˬ kuiˬ lo g'a gaˬ heuˆ g'a gaˬ te laˇ ve teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh shiˍ laˇ tuˬ ve teˇ maˬ chi ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve hk'awꞈ caˇ pawehˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ le Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ ve hk'awꞈ caˇ pawehˇ lonˉ ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ htaꞈ Tachileik venˇ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve January ha pa 5 nyi 6 nyi 7 nyi awˬ hk'aw lo shehˆ nyi te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ jehˬ daꞈ taˍ peuˬ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Ceˇ tuˬ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi ma hpu 143 g'a keu piˇ tuˬ cawˬ ve ceˇ. Chi pa taw leh, pawehˇ chi ve awˬ pon g'a keu piˇ tuˬ ve awˬ pon leh laˬ tuˬ ve February 1 nyi k'o, ngaˬ hui Ceˇ tuˬ myoˇ nehˬ ve hk'awꞈ caˇ ve k'aˬ hk'eˇ ve htaꞈ kaꞈ ceˇ lonˉ lo te tuˬ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve oˇ ve awˬ pon, hk'awꞈ caˇ pawehˇ awˬ pon teˇ yehˬ ve 5000 g'awˆ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ jehˬ daꞈ taˍ ve awˬ lawn liꞈ bvuhꞈ leh gaˬ la taˍ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui keu jaw ve hk'a shuˍ, hk'aˆ cawˬ ve teˇ hpaˍ le a shu yawˇ hk'aˆ sheh yawˇ le teˇ yehˬ ve 5000 hpu tanˇ g'awˆ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Huiˍ hkaˇ lo chehˇ ve saˍ laꞈ uˉ caˬ lawˇ le, yaꞈ poˍ laˬ htaˇ k'o Laˇ huˍ paˍ tiˍ kanˉ te paˍ naˇ shaˍ uˉ caˬ lawˇ yawˇ hpu a shaˉ paˍ hpehꞈ ve, yawˇ geh lo maˇ k'oˆ le ngaˬ hui shaˍ caˇ lonˉ geh maˇ k'oˆ, ca keu piˇ a leh ngaˬ hui keu piˇ a sheˍ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui hpu tanˇ keu piˇ a k'o yawˇ hui awˬ meh tawˆ la tuˬ ve k'o a shu yawˇ hk'aˆ yawˇ tawˆ la ve yoˬ le. Poˬ laˬ htaˇ k'o nawˇ hpaˇ k'oˆ ve tawˆ la naˇ, nawˇ hpaˇ awˬ hk'aˆ maˇ cawˬ ve le. Nawˇ hpaˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ, awˬ meh ceh ve le. Hk'aˆ maˇ cawˬ, yehˬ g'aꞈ maˇ cawˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ k'o bawˬ hkuˇ k'o bawˬ hkuˇ, suhˍ nawˬ hkaˇ k'o suhˍ nawˬ hkaˇ, shiˉ luˬ shehˆ k'o shiˉ luˬ shehˆ, cehˇ e k'o cehˇ e k'o chi hk'e ve awˬ meh cawˬ ve pa taw leh, a shu yawˇ hk'aˆ sheh yawˇ teˇ yehˬ ve 5000 g'awˆ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui oˇ hoꞈ hk'aˇ maˇ keu gaˬ k'o, ngaˬ shaꞈ ca lonˉ geh ca piˇ a leh, lehˬ g'awˆ keu piˇ a sheˍ tehꞈ teˇ hk'aˆ le le, awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ g'awˆ keu piˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lo hk'aˇ sheh awˬ hk'a leh, shu chaw hpehꞈ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ le hpu g'awˆ jaw ve chaw teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'awˆ leh keu piˇ sheˍ tehꞈ chi ve awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh awˬ nu teˇ maˬ k'o awˬ hk'a leh yaꞈ nyi shaˉ g'uˇ chi teˇ pawˆ bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Shiˉloꞈ shehˆ leh hoꞈ hkuˬ hpawˇ lo chehˇ ve, Shiˉloꞈ shehˆ hpawˇ lo laˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ, Paˍtiˍ laiˉ lo chehˇ ve a pi dawˬ aˉ miˉ lehˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw shiˉ k'aw ji bon lawˬ ve leh Christmas bon lawˬ ve teˇ pawˆ teˇ te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ hpehˇ k'o, aˉ hk'aw lo maˇ k'oꞈ e leh teˇ pawˆ tiˉ Paˍtiˍ laiˉ lo k'ai leh oˇ kaˬ lo yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ lo k'ai sheˍ tehꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh awˬ nu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui chi hk'awꞈ nyiˇ nyiˇ chi awˉ hk'awꞈ ve Christmas pawehˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Christmas pawehˇ chi htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ taw chi awˬ ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ hk'a leh, 19, 20, 21 hpehꞈ ve yoˬ le. Laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ awˇ nyi, ngaˇ nyi, hkawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi k'ai leh oˇ ve teˇ haˉ oˇ kaˬ lo bon hkawˇ maˍ ve le, hkawˇ k'a ve awˬ ha te ve teˇ hpaˍ te leh, 20 nyi awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ tuˬ cawˬ cawˬ k'o, iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve Christmas bon lawˬ ve, lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ k'o laꞈ shawˍ piˇ ve bon hkawˇ maˍ ve teˇ hpaˍ te tuˬ nyiˇ haˉ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 19 nyi k'ai tuˬ yoˬ. 21 nyi htaˇ k'awꞈ la tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, teˇ hk'awꞈ le le kanˉ hk'awꞈ g'a ga laˇ ve, teˇ caꞈ teˇ taw kuiˬ lo g'a ga laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaˇ miˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'ai g'a laˬ g'a ve k'ai gaˬ ve teˇ hpaˍ k'o, awˬ yanˇ piˇ laˇ sheˍ. Liꞈ pawehˇ te laˇ tuˬ ve kaꞈ loˍ ve yoˬ le. Pawehˇ te laˇ tuˬ ve, g'a ga heuˆ laˇ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu yaˇ htaꞈ teˇ k'oˆ k'o teˇ k'oˆ piˇ a ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui venˇ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi maˇ awˬ ve maˇ taˇ ve pa taw k'ai maˇ gaˬ. Yaꞈ taw k'ai gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o g'a ga k'ai leh pawehˇ hk'aw lo g'a ga heuˆ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ k'o, ngaˬ hui pa maˇ lo ha lehˬ bon hkawˇ te k'ai tuˬ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui yehˇ tuˬ ve hpu tanˇ budget awˬ hk'aw leh 300 shehˉ shawˍ teh taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, vaꞈ shaˍ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve le, vaꞈ shaˍ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve pa taw, 300 shehˉ hk'e ngaˬ hui peuˬ tuˬ shawˍ taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon kaꞈ tanˇ laˇ chehˇ peuˬ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, k'awꞈ caˉ leh tanˇ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, leh awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ, Htaiˇ miˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon k'oˆ leh g'a ga tanˇ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Huiˍ saˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le, leh dawehˇ peuˬ muiˬ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'o, aˉ poꞈ teˇ hpaˍ, aˉ poꞈ awˬ piˍ teˇ hpaˍ, aˉ boˆ teˇ hpaˍ leh hpu tanˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Nawˉ saiˇ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ hpu tanˇ maˇ k'oˆ, Ceˇ maiˍ venˇ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hui a pi leh awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ hpaˍ hpaˍ, nawˬ hui ve ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ awˬ pon k'oˆ leh le, hpu tanˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve g'a haꞈ yuˬ laˇ leh ngaˬ hui hpu haꞈ shaˉ paˍ geh lo yaꞈ nyi keu piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ve ha lehˬ ve bon hkawˇ te k'ai tuˬ ve awˬ pon mvuhˇ haw hk'aw lo teˇ geh nyi a leh g'a ga laˇ chehˇ ve Htaiˇ miˬ maw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ leh teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ yawˇ hui mawˬ tawˍ kaˇ shehˆ hkeh te leh ca taˆ k'oˍ la ve le mehˍ shehˉ a. Mehˍ shehˉ te leh saˍ law lonˉ nyiˇ hkeh k'awꞈ taˆ leh, cawˬ paˇ awˬ k'awꞈ pa ve teˇ ngaˬ hui baˬ naˍ hteˇ leh Yoˇshaˍhpaˆ leh ca taˆ la ve daꞈ naˍ teˇ hkeh hk'a biˇ ve yoˬ le, hk'a biˇ te leh teˇ hkeh g'a taˆ k'awꞈ la taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Aˉ boˆ paˇ ve yoˬ. Aˉ boˆ awˬ suhˉ kaꞈ paˇ ve yoˬ. Veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ paˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui pehˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law leh shaꞈ shaꞈ ma teˇ hpaˍ hpeuꞈ a nyi leh awˬ hk'aw leh maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ k'o, yuˬ tawˆ leh daꞈ ve teˇ hpaˍ hk'a leh leuˆ keu taˍ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te kuiˬ awˬ lo tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui mvuhˇ pawˍ lo chehˇ ve uˉ lawˇ uˉ leh dawˬ naˆ ehˉ moˍ ve yehˬ k'a kaꞈ teˇ hk'awꞈ le le, le chi hk'awꞈ teˇ pawˆ hk'a leh le maˇ maw teˇ pawˆ maˇ maw teˇ pawˆ le hawˍ dehˬ lo tawˆ la taˍ ve aˉ boˆ teˇ hpaˍ uˉ geh teˇ hpaˍ feu laˇ chehˇ ve le. Oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui a cawˬ kaˬ lo ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˇ leh ngaˬ hui tuˉ raˬ nuˇ haˉ kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ k'o yuˬ teh taˍ leh g'a yehˇ k'ai chehˇ ve pa taw leh, uˉ lawˇ uˉ leh naˆ ehˉ moˍ ve yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw chi hk'awꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ, Christmas ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui pa maˇ lo te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw maˇ ve k'oˆ ve lehˬ maˇ ve ceh tiˉ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui pa maˇ oˇ suhˉ hk'aw lo chi teˇ hkui awˬ yawˇ hk'aˆ taˍ tawˆ e ve shawˍ k'o 11 hk'aˆ cawˬ ve tiˉ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui meuˉ paˍ lehˬ hpawˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ taˆ la ve le. Bon yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˆ la ve, lawˇ kiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˆ la ve, k'o pa maˇ oˇ suhˉ k'o ne maˇ Laˇ huˍ maˇ heˆ, e chaw leh e tawˍ e k'oˆ ve teˇ hk'aˆ kaꞈ la ve, k'o chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le g'a te piˇ chehˇ ve, mehˇ hkaˆ ve a shawˍ k'o 1500 maˬ te k'o maˇ lawꞈ ve naˉ, k'o 1700 hk'e cawˬ ve yaˇ ehˉ a shawˍ k'o le. Chi ma ma ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw leh le g'a caˍ g'a taw piˇ tuˬ ve, caˍ leh caˍ piˇ taw piˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve, aˬ laˬ 10 hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ laˇ peuˬ. K'o k'o ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ ve awˬ ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ. Awˬ yawˇ sheˍ tuˬ ve awˬ ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ. Nyi ma pa la tuˬ ve awˬ ngaˬ hui te maˇ g'a le. G'uiˬsha ceh tiˉ te g'a ve chi pa taw G'uiˬsha yawˇ ve nyi ma htaꞈ k'awꞈ pa dawˇ hpfuhˆ piˇ leh, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, chi ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma hk'aw le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ taˍ leh nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw k'awꞈ caˉ leh coˇ caˇ leh te k'ai laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ tanˇ laˇ luˬ laˇ peuˬ ve teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'o ngaˬ hui shiˉ peuˬ awˇ nyi k'ai ve awˬ yanˇ 19 nyi mvuhˇ shawˉ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo 9 naˍ riˍ hk'e cawˬ bon yehˬ lo tiˍ daꞈ leh tawˆ e tuˬ yoˬ le. K'o g'a law daꞈ chaw maˇ ve pa taw leh teˇ g'aˇ maˇ k'aˉ kaꞈ teˇ g'aˇ k'aˉ ve le g'a law daꞈ ve 9 naˍ riˍ k'oˆ a kaꞈ, 9 naˍ riˍ hkawehˇ g'a tawˆ e kaꞈ g'a tawˆ e, 10 naˍ riˍ g'a tawˆ e kaꞈ g'a tawˆ e la naˍ maˇ k'oˆ g'a naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ vaˇ chaweh te ve hk'aw vaˇ chaweh tawˆ e g'a tuˬ awˬ pon g'a g'a gu laˇ sheˍ tehꞈ k'ai tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o ngaˬ hui oˇ kaˬ lo maˇ k'ai sheˍ ve g'uˇ suhˍ teˇ nyi le, 18 nyi shiˉ peuˬ shehˆ nyi cawˇ tuˬ yoˬ le. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ poˍ shaˍ lonˉ caꞈ uiˍ heh leh, a pi dawˬ na mawˇ iˉ hui yehˬ k'a taˍ ve kaꞈ, 55 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ te tuˬ ve awˬ pon yaꞈ nyi kuˬ laˇ paˇ laˇ ve liꞈ peˆ hpeˇ shaˍ yaꞈ nyi teˇ hkui piˇ k'ai chehˇ a ve yoˬ. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui 10 naˍ riˍ k'o bon lawˬ tuˬ gu taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon yehˬ lo ceh tiˉ te ve yoˬ. Aˉ hk'aw lo maˇ te. Bon yehˬ lo bon lawˬ ve, bon yehˬ lo bon lawˬ peuˬ k'o teˇ geh hti caˇ hti dawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon gu taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ceˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui aˬ poˍ a pi ve yehˬ k'a taˍ ve 55 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh kuiˬ lo teˇ g'aˇ le le gaˬ la tuˬ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ maˬ dawˇ cuˇ e ve le, a suhˉ nyi ngaˬ hui laꞈ k'awꞈ toˆ ve awˬ yanˇ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ te ve, ngaˬ hui awˬ bon yehˬ lo te ve kanˉ k'o ngaˬ hui kanˇ maˇ g'awˬ piˇ k'o vuiˇ jaˇ leh laˬ maˇ gaˬ ve, maˇ nawˇ e laˇ leh oˇ teˇ shawˉ kaˇ haˆ maˇ g'awˬ piˇ leh haˆ maˇ g'a taˍ ve naˉ chaw haˆ maˇ gaˬ la leh, yaꞈ hk'aˇ chi ve teˇ nyi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui aˬ poˍ a pi shaˍ lonˉ shaˍ ma lonˉ hui bon chiˇ mvuh ve teˇ nyi ngaˬ hui shiˉ loꞈ shehˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, suhˍ nawˬ hkaˇ bawˬ hk'oˆ ve maˇ k'oˆ, teˇ shiˉ le le g'awˬ laˇ jaw ve hk'e le, mawˬ tawˍ kaˇ g'awˬ laˇ piˇ le laˬ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a ga hpawnˬ laˬ leh teˇ geh hpawnˬ heuˆ la tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh ha pa 18 nyi la tuˬ ve shiˉ peuˬ shehˆ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ poˍ shaˍ lonˉ caꞈ uiˍ heh leh a pi dawˬ na mawˇ iˉ ve yehˬ k'a 55 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ nu teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ nyi g'uˇ suhˍ lo g'a te ve 24 nyi 25 nyi te tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Covid ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve maˇ te laˬ taˉ-o ve le. Chi hk'awꞈ kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve maˇ te sheˍ le. Mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui dawˇ haˍ htaˇ ngaˬ hui hk'aˇ chehˇ htaˇ nawˬ hui taˇ pyawˬ maˍ laˇ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ a le. Nyi ma hk'aw teˇ k'o te gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ ceuˬ ve pa taw taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ awˬ moˍ lonˉ te toˇ ve kaꞈ maˇ daꞈ ve pa taw le, yaˇ nehˬ chi ma ma k'awꞈ shiˍ toˇ a ve kaꞈ shu ha lehˬ jaˇ ve kaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve pa taw maˇ k'oˆ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ te leh liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve htaꞈ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hkawˇ k'a ve a lehˬ maˇ jehˇ, bon liꞈ hkawˇ k'a tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ liꞈ hkawˇ htehˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ te tuˬ yoˬ. 24 nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ piˇ daꞈ pa daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ piˇ ve teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ le le k'oˆ a laˇ ve hk'e le yoˬ. Teˇ yehˬ tawˍ teˇ yehˬ mehˇ hkaˆ tuˬ ve teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ yaˇ ehˉ teˇ k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ hpaˍ, oˇ ve 24 nyi mvuhˇ hpeuꞈ te tuˬ ve pa taw, mvuhˇ shawˉ paˇ 9 naˍ riˍ hk'e ve awˬ yanˇ k'o awˬ hk'aw leh, bon yehˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shaˍ ma na shiˉ bon leh shaˍ ma hui teˇ hpaˍ nawˬ hui mawˇ oˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh gu teh ve awˬ hk'aw lo laꞈ shawˍ piˇ daꞈ pa daꞈ ve htaꞈ te peuˬ k'o, yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ, chaw mawˇ k'o chaw mawˇ liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve te tuˬ yoˬ le. Chi ve ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo te tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Facebook awˬ hk'oˆ maˇ loꞈ e kaꞈ YouTube awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui live stream te tuˬ ve gu taˍ ve cawˬ ve pa taw, chi ve awˬ pon yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ, chaw mawˇ k'o chaw mawˇ, hkawˇ yehˬ k'a ve chaw teˇ hpaˍ a shu yawˇ veuꞈ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ te veuꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Te veuꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ le, awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve veuꞈ ve k'oˆ laˇ peuˬ hehˉ le. Chi pa taw, chi ve awˬ hk'aw leh a shu yawˇ hk'aˇ te veuꞈ ve yoˬ mehˍ le. Te laˇ ve maˇ heˆ le. Yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ ve te piˇ a, teˇ chiˉ maˇ heˆ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ve yaˇ nehˬ chaw mawˇ te piˇ a le. A shu yawˇ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chaw 24 nyi htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ 25 nyi ve pawehˇ awˬ pon kaꞈ 24 nyi chi awˬ hk'aw lo vaꞈ dawˆ cawˇ ve teˇ hpaˍ leh gu cawˇ teˇ hpaˍ te tuˬ cawˬ ve pa taw, chi pa taw 24 nyi teˇ nyi chi awˬ ngaˬ hui teˇ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon yehˬ hkawꞈ vaˇ chi awˬ hk'aw lo ceh chehˇ taˍ leh, le te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Christmas pawehˇ htaꞈ te k'ai tuˬ cawˬ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. 25 nyi teˇ shiˉ gaˬ k'o ngaˬ hui shinˉ nyi hk'a shuˍ le teˇ hk'awꞈ le bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve le. 10 naˍ riˍ hkawehˇ te leh 12 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ yoˬ. 12 naˍ riˍ peuˬ k'o ngaˬ hui hti caˇ hti dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ yoˬ. Chi teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ hui le awˬ chiˇ awˬ te caˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui jehˬ daꞈ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw awˬ chiˇ awˬ te caˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le te laˬ jaw meuˬ ve hk'a peu-eˬ te tuˬ yoˬ. Mehˆ meuˇ na leh mvuhˇ hpeuꞈ oˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve paw la ve awˬ ha leh awˬ kaˍ awˬ nu ve liꞈ hkawˇ k'a ve pawehˇ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ hk'awꞈ le le te laˬ jaw meuˬ ve hk'e 25 nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ te tuˬ cawˬ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, liꞈ kuˬ piˇ paˇ piˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve htaꞈ kuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ kuˬ a ve chaw htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ htaˇ, Ngaˬ awˬ maˇ kuˬ a ve tiˉ dawˇ leh ngaˬ awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceh tiˉ kuˬ a ve pa taw, a yiˇ maˇ teh a htaˇ htaꞈ naˆ saˍ yaꞈ teˇ hpaˍ hk'a biˇ laˬ ve, liꞈ teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeꞈ caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hawˉ chehˇ a ve law a ve hk'aˬ hk'e naˬ ngaˬ maˇ shiˍ shehˍ k'ai laˇ ve le. Ca taw a shu yawˇ kuˬ a ve hkehˉ chaw k'o awˬ hk'aw leh hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ sheˍ le. Ngaˬ hui ehˉ g'oˆ hk'a dehꞈ ceˬ piˇ le, kuˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le le kuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui hpeˆ saˍ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ shiˉ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Huiˍ hkaˇ Laˇ hu iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw ve ciˇ cawˬ saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Saˍ laꞈ Daˍyeˍ laˇ myaˆ leh ngaˬ hui yawˇ ve ciˇ cawˬ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ ve kanˉ vaw paˍ awˬ hoˉ saˍ laꞈ Eˇlaˍzaˍ leh meuˇ hkaꞈ nehˬ hpehꞈ la tuˬ ve taˍ oˍ hkanˍ saˍ laꞈ Mawˇ laˆ yawˇ hui teˇ hpaˍ cawˬ Huiˍ hkaˇ ciˇ cawˬ yaˇ hpehꞈ leh yawˇ hui kaꞈ shehˆ g'aˇ teˇ pawˆ tiˉ aˉ yaˇ yuˬ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. K'o k'o, ngaˬ hui aˉ yaˇ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ g'a k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui saˍ laꞈ ma saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ leh committee teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ laˬ leh heuˆ la tuˬ kuˬ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. K'ai gaˬ ve chaw k'o k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o choˬ kaˬ lo chehˇ leh, ngaˬ hui choˬ kaˬ lo teˇ shiˉ le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon lawˬ ve htaꞈ te k'ai tuˬ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ awˬ hk'aw leh, leh Huiˍ hkaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve saˍ laꞈ shehˆ g'aˇ htaꞈ a laˬ taˍ meuˇ piˇ ve cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ciˇ cawˬ yaˇ awˬ suhˉ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hpaˉ yaˍ lo te leh pa loꞈ la taˍ ve uˉ yawˇ eˍ laˇ leh dawꞈ i dawˇ hkanˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ hui mawˇ hpehꞈ ve leh uˉ aˉ hpaˍ leh yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui pa kaˇ laˇ lo chehˇ ve uˉ caꞈ uiˍ leh caꞈ uiˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui ciˇ cawˬ yaˇ awˬ suhˉ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ tuˬ, laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ tuˬ leh bon lawˬ piˇ tuˬ awˬ pon leh haꞈ yuˬ tawˇ yaw ve htaꞈ ngaˬ hui ciˇ cawˬ k'awꞈ htaˇ, shaˍ lonˉ caˬ lonˉ maˇ chehˇ kaꞈ chi nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve shaˍ ma ziˇ hpawˇ raˬ awˬ chehˇ taˍ ve leh haꞈ yuˬ ve tawˇ yaw ve laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ ve teˇ hpaˍ te g'a tuˬ awˬ pon awˬ bon te leh ngaˬ hui ciˇ cawˬ yaˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui bon yehˬ k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo choˬ kaˬ lo ca taˇ huˉ la tuˬ awˬ pon kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ taw tuˬ maˇ cawˬ, a naˍ tuˬ maˇ cawˬ le. Ciˇ cawˬ yaˇ awˬ suhˉ kaꞈ hpehꞈ leh yawˇ nehˬ awˬ ho hpu ho mawˇ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve le, chaw hk'aw jaw hk'oˆ taˇ la le. Teˇ yehˬ awˬ hk'aw leh hpaˉ yaˍ lo pa loꞈ la leh Huiˍ hkaˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ yehˬ awˬ hk'aw leh pa yawˇ laˇ, pa yawˇ hpawˇ lo te chehˇ a leh awˬ hk'aw leh cawˇ bawˬ hkoˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Caꞈ uiˍ k'oˆ teˇ g'aˇ shu teˇ g'aˇ, awˬ maˇ lehˬ, awˬ maˇ yoˬ laˇ. Yawˇ pa kaˇ laˇ-oˬ ve mehˍ laˇ. Pa kaˇ laˇ teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ ma. Maˇ laˬ mawˬ sheˍ laˇ. Awˬ, caꞈ uiˍ meh ve teˇ g'aˇ cawˬ ve, chi ve maˇ heˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ma. Noˉ pa kaˇ laˇ-oˬ chehˇ leh yaꞈ la ve k'o. Hk'e te leh, ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve, laꞈ k'awꞈ caˉ ve, tawˇ yaw ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve kanˉ naꞈ g'a ga te tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ciˇ cawˬ k'awꞈ htaˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve shaˍ ma ziˇ hpawˇ raˬ awˬ tawˇ yaw leh k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ peuˬ k'o, yawˇ awˬ to ngaˬ hui laꞈ k'awꞈ caˉ la peuˬ k'o, nawˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ nyi htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw, leuˉ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha naꞈ laˇ taˍ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a yeˆ uiˍ jaˇ ve lehˬ, yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ le. Naˍ baꞈ teˇ, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ naˍ baꞈ nyiˇ chi awˬ ngaˬ hui ceˇ caˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ, maˇ la hpoˇ la tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui yawˇ awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve ceˇ caˬ htawˇ kaꞈ maˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo paˍ loꞈ la ve ceˇ caˬ yaˇ hpehꞈ la ve ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, leuˉ leh ngaˬ hui ceˇ caˬ htawˇ le, maˇ la hpoˇ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve lehˬ ngaˬ hui nyi ma uiˍ tuˬ mvuh tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ ve teˇ ceuˬ tehꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw lo teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ shiˉ le le mvuhˇ shawˉ Sunday school henˇ ve htaꞈ taˍ leh, yaˇ miˇ awˬ moˍ, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ, shaˍ g'uˇ bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ awˬ moˍ bon lawˬ ve teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ, shiˉ k'aw ji bon lawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ te k'ai chehˇ taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo bon te hkehˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ geh awˬ to pui g'a ga paˇ leh g'a ga ha lehˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'a ga piˇ tuˬ awˬ pon teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ, a yeˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui chaw suh chaw naˬ awˬ lawn tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a ga daꞈ tuˬ hpu tanˇ teˇ hpaˍ shaw ve htawˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ hpu tanˇ ceh keu piˇ ve ceh peuˬ ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui awˬ to pui kaꞈ k'ai leh mehˆ hpfuhˇ tawˆ maw piˇ leh, haꞈ pehnˇ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shu yawˇ teˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ leh a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ pfuhˇ ve hk'a shuˍ awˬ chawˇ chawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ teˇ geh g'a ga pfuhˇ leh leuˉ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve ceˇ caˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ htaꞈ leuˉ leh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ceˇ caˬ yaˇ chi ma awˬ ta haꞈ yuˬ tawˆ yaw ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ caˬ yaˇ yehˬ k'a awˬ suhˉ yehˬ k'a nyi ma awˬ pon teˇ geh G'uiˬsha bon awˬ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ shaˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ chehˇ taˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon nawˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ te leh awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw caˇ caˇ k'o zuhˬ la ve, nehˉ nehˉ k'o fe la ve, pawˇ daꞈ pawˇ daꞈ k'o maˇ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chaw maˇ ve htawˇ kaꞈ, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ, teˇ hawehˍ teˇ dawˇ tiˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ dawˇ hk'aˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon hpawnˬ daꞈ conˬ daꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ yawˇ eˍ laˆ leh dawˬ e dawˇ hk'aˇ ve yehˬ k'a maˇ k'oˆ, uˉ haˉ hpaˍ leh yawˇ ve shehˍ ma leh yawˇ awˬ maˉ leh yawˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, venˇ hk'aw lo chehˇ la leh teˇ geh caˉ daꞈ k'aw daꞈ k'ai tuˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ haꞈ yuˬ daꞈ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ yawˇ hui chehˇ taˉ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ hui bon kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te taˉ ve hk'e, choˬ kaˬ lo k'awꞈ gaˬ htaˇ kaꞈ choˬ kaˬ lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh, yehˬ k'a chi teˇ hpaˍ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve leh cuˇ yiˍ ca chehˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve yawˇ hui keunˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'a biˇ htehꞈ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ geh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na ve, teˇ g'aˇ laꞈ sheh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ ve leh, kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh teˇ g'aˇ teˇ laꞈ k'aˉ g'a ga hpawnˬ chiˇ g'a ga hpawnˬ taˆ ve leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve leh, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ te leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai g'a ve nyi ma taˍ hk'aˇ te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ, kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ, awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ le, ca k'awꞈ mui hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui ceˇ caˬ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve bon yehˬ lo yuˬ laˬ leh awˬ meh meh piˇ tuˬ ve yehˬ k'a kaꞈ nyiˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ yehˬ k'a lehˬ, ngaˬ hui suhˍ nawˬ hkanˇ lo chehˇ ve yaˇ peuˇ leh naˇ ve ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ve yaˇ paˍ ehˉ le, yaˇ paˍ ehˉ awˬ meh kaꞈ meh piˇ leh, le awˉ lawˉ peuˇ bon yehˬ lo laˬ ve chiˇ aꞈ piˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, suhˍ nawˬ hkanˇ lo chehˇ ve uˉ daˬ weˇ lehˬ dawˬ juˇ tiꞈ shehˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw yaˇ miˇ, yaˇ miˇ ehˉ le bon yehˬ lo yuˬ laˬ leh awˬ meh meh piˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ nyiˇ yehˬ ve yaˇ paˍ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ nyiˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uˇ suhˍ lo tawˆ la sheˍ. Ngaˬ hui chaw mawˬ lonˉ hk'aw tawˆ la chehˇ ve uˉ daˬ veˇ leh juˇ tiꞈ shehˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw G'uiˬsha naꞈ piˇ taˍ ve yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ miˇ veˆ shehˉ meh ve ceˇ le, miˇ veˆ shehˉ, miˇ veˆ shehˉ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Cawˬ hkawˇ yehˬ k'a kuiˬ hpawˇ lo tawˆ la ve awˬ hk'aw leh yaˇ puiˉ hpehꞈ ve le, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma awˬ hk'aw leh naˇ ve le, yawˇ hehˉ paˍ ma hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a laˇ naˇ ve awˬ meh meh piˇ taˍ ve yoˬ. Nehˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ piˇ laˇ ve yaˇ awˬ hk'aw leh yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ paˍ chi ve htaꞈ yaˇ daꞈ shehˉ meh piˇ ve yoˬ. Shehˉ shehˉ tiˉ hpehꞈ lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw shehˉ hpehꞈ ve, uˉ daˬ ve leh juˇ tiꞈ shehˇ ve yehˬ k'a ve yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ miˇ veˆ shehˉ tehꞈ chi awˬ yawˇ awˬ pa e meh a ve yoˬ le. Yaˇ puiˉ leh naˇ ve ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ ehˉ chi awˬ yaˇ daꞈ shehˉ tehꞈ chi teˇ hkeh meh piˇ ve yoˬ le. Chi pa taw yaˇ daꞈ shehˉ tehꞈ kuˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ k'a chi nyiˇ maˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ awˬ pon teˇ geh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ htaˇ, 120 suhˍ pawˇ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ tawˇ ehˉ shehˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ leh awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw bon yehˬ lo yuˬ laˬ leh chiˇ aꞈ piˇ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ bon yehˬ hk'aw lo shiˍ laˬ ve leh awˬ meh meh piˇ ve aꞈ tanˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ teˇ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ maˇ kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ hpanˍ ceˬ leh yuˬ ceh piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ maˇ maˇ cawˬ la paw la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve bon naꞈ hkawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hpehꞈ leh, yaˇ paˍ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ meh teˇ hpaˍ meh piˇ leh G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ aꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve bon yehˬ hk'aw lo loꞈ la leh, yaˇ ehˉ htaꞈ awˬ meh meh leh nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ ve yehˬ k'a nyiˇ maˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ Daˍviˆ leh Juˇdiꞈ shehˉ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ miˇ ve shehˉ tehꞈ meh piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ peu-eˬ lehˬ naˇ g'awehˇ ve yehˬ k'a hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ yaˇ daꞈ shehˉ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a chi nyiˇ maˬ yawˇ hui ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ha lehˬ k'a g'a haꞈ yuˬ taˍ peuˬ ve awˬ hk'oˆ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve yaˇ htaꞈ g'a yuˬ laˬ leh g'a chiˇ aꞈ laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ Daˍviˆ leh Juˇdiꞈ shehˉ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha naꞈ piˇ taˍ ve yaˇ miˇ miˇ ve shehˉ ve awˬ meh htaꞈ maˇ k'oˆ, co ha htaꞈ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu taˍ laˇ ve hk'a shuˍ, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ miˇ ve shehˉ teˇ g'aˇ g'a keunˍ g'a cawˇ ve awˬ to uiˍ la ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'a keunˍ g'a cawˇ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ pa awˬ e saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma awˬ puˍ awˬ pi te piˇ maˇ g'a ve daꞈ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ paˇ lo chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la leh teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la daꞈ la ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ hk'awꞈ biˇ leh bon g'a chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, Daˍviˆ leh Juˇdiꞈ shehˉ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve yaˇ miˇ ehˉ miˇ ve shehˉ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ peu-eˬ leh naˇ g'awehˇ ve yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ g'a leh yawˇ htaꞈ yaˇ daꞈ shehˉ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ daꞈ shehˉ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ bvuhꞈ keu taˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ daꞈ shehˉ teˇ g'aˇ g'a uiˍ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ pa awˬ e awˬ puˍ awˬ pi awˬ viˉ awˬ nyi shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh te biˇ maˇ g'a ve, te piˇ maˇ g'a ve loˍ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ hawˉ lo, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ uiˍ la leh laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, mvuhˇ lawꞈ k'aw maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh yaˇ paˍ yaˇ daꞈ shehˉ geh teˇ geh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ k'oˆ, nawˬ ve yaˇ paˍ Daˍviˆ leh Juˇdiꞈ shehˉ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo piˇ laˇ taˍ ve yaˇ miˇ miˇ ve shehˉ leh, yaˇ peu-eˬ leh naˇ g'awehˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw piˇ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ daꞈ shehˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui maˍ maˇ biˇ g'a ve, haꞈ shaˉ maˇ biˇ g'a ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ luˬ ve shoˉ ve leh awˬ bon maˇ biˇ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ kaꞈ ga laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e ve yonˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ leh venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yaˇ paˍ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ leh yehˬ k'a chi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ geh nyi ma gu leh jeˬ loꞈ-e a veuˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh hpawnˬ tu leh ngaˬ hui LBC ve moˉ hto Liꞈ hpu taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ yanˇ htaꞈ teˇ geh jeˬ loꞈ-e a veuˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 13. lo chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ peꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Hkawˇ yaꞈ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'a yuˬ leh chaw yaˇ hpehꞈ la peuˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Awˬ nyi k'awꞈ gaˬ la chehˇ peuˬ awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw ha leh chehˇ-aw laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi hk'aw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ha leh chehˇ-aw laˇ. Nawˬ awˬ pon nyi ma sho shaˉ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ. Hpu shi mawˬ jeˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ k'oˍ dawˇ haˍ laˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ leh nyi ma iˉ chehˇ laˇ. Yeˍsuˆ heuˆ taˍ ve leh hpu shi mawˬ jeˬ maˇ heˆ, nawˬ ve nyi ma hpehꞈ ve. Jawˇmawˇ awˬ suhˍ teˇ g'aˇ paw la ve awˬ lawn g'a kaˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Heˍroˆ hpehꞈ bawˬ jaˇ nyi ma luˬ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ luˬ k'ai tuˬ htaꞈ dawˇ leh, Hkriꞈ paw la ve htaꞈ yawˇ ha leh maˇ g'a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi hk'aw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ha leh chehˇ-aw laˇ. Nawˬ awˬ pon nyi ma sho shaˉ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ. Hpu shi mawˬ jeˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ k'oˍ dawˇ haˍ laˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ leh nyi ma iˉ chehˇ laˇ. Ve leh hpu shi mawˬ jeˬ maˇ heˆ, nawˬ ve nyi ma hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ paw la tuˬ awˬ lawn htaꞈ Maˍriˆ g'a shiˍ teˇ yanˇ, yawˇ geh cawˬ taˍ ve yaˇ miˇ haˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi htaˇ nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ htawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi hk'aw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ha leh chehˇ-aw laˇ. Nawˬ awˬ pon nyi ma sho shaˉ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ. Hpu shi mawˬ jeˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ k'oˍ dawˇ haˍ laˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ leh nyi ma iˉ chehˇ laˇ. Ve leh hpu shi mawˬ jeˬ maˇ heˆ, nawˬ ve nyi ma hpehꞈ ve. Gaˬ la taˍ ve chaw moˍ G'uiˬsha liꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ tawn g'aw hk'awꞈ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˍ baˬ 409, naˍ baˬ 409. Awˬ lawn lonˉ Yeˍsuˆ kuˬ ve Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 11 ka naˆ 21 te leh 30, Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 55 ka naˆ 1 te leh 3, Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ ve 6 ka naˆ 37, 38, 40. 409, awˬ lawn lonˉ Yeˍsuˆ kuˬ ve, Kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'a jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve taˆ tuˬ taˆ sha leh ngaˬ ve mawˇ htawˇ lawˬ ve yoˬ. Caˇ tuˬ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui ve hpu htaꞈ yehˇ baˬ ve le. Caˇ leh nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui ve g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ yehˇ baˬ ve le. Naˍ paw suhˉ na leh ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Co ha teꞈ la tuˬ na yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ mvuhˇ naw ma lo ngaˬ yaꞈ la ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ngaˬ yaꞈ la ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ, ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ leh leh ve teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ htawˇ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 21 maˬ, ka naˆ ehˉ 4. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ leh keunˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, haˍ g'awˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ hu tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh keunˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui tanˇ tuˬ shaw k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hawˉ hkaˆ awˬ moˍ hkawˇ htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ yoˬ. Mi so do re mi, do so mi do so mi fa so. Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw lo yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ, yawˇ ve Yaˇ hpu piˇ laˇ ve, mvuhˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ sha tuˬ cawˬ piˇ, ha lehˬ ve bon shiˍ piˇ piˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ yawˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ tiꞈ miˇ hk'aw yawˇ htaꞈ shawˍ chehˇ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui yaˇ la leh, yawˇ hui htaꞈ hto piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ sha tuˬ cawˬ piˇ, ha lehˬ ve bon shiˍ piˇ piˇ. Ha lehˬ-oˬ, Jawˇmawˇ paw la peuˬ, miˬguiˬ yaˇ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ sha tuˬ cawˬ piˇ, ha lehˬ ve bon shiˍ piˇ piˇ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 260 chi htaꞈ tuꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo hpu tanˇ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Bon uiˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chi teˇ hkui chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve geh teˇ geh, caˇ mehˍ tcuh laˇ ve, zuhꞈ mehˍ tcuh laˇ ve, loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le nawˬ naꞈ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hkui teˇ yanˇ ceh miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, daꞈ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ piˇ laˇ ve, yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, muiˬ ti vaˇ ti teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, kanˉ awˬ vuiˬ maˇ shuˍ daꞈ ve laiˉ ceuˬ ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ awˬ vuiˬ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ pon loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ loˍ ve hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve hpu ca shi ca kuiˬ, ngaˬ hui dawˇ nyi leh te kuiˬ keuꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ve hkui paˇ lo jiˆ gaˬ la ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nawˬ naꞈ laˇ maˇ jaˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ a ciˉ yuˬ tawˆ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon dawˇ cheˆ leh yuˬ veu laˇ leh taˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun ve tanˇ tuˬ, ha lehˬ k'a nyi ma liꞈ ve awˬ hk'aw lo tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ leh, Christmas ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon tanˇ taˍ luˬ taˍ ve hpu tanˇ shiˉ tanˇ hk'a peu-eˬ geh teˇ geh tuˬ huˉ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve nawˬ yaˇ nawˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw Awˬ pa bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'aw teˇ geh taˇ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ, ka nehˉ 16 te leh 21 hk'a gaˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ, ka nehˉ 16 te leh 21 awˬ hk'aw lo, yawˇ uiˍ la kuiˬ Naˍzaˍrehˆ venˇ lo k'awꞈ gaˬ la leh, yawˇ awˬ liˇ cawˬ taˍ ve hk'e shinˉ nyi htaˇ bon yehˬ taˆ e ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ g'aw tuˬ yawˇ tu ve yoˬ. Oˇ htaˇ shu yawˇ htaꞈ tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ ve liꞈ piˇ leh, liꞈ oˇ ve htaꞈ yawˇ hpeuꞈ ve teˇ yanˇ, chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve teˇ kaˬ htaꞈ ca mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ awˬ hk'oˆ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haˍ ve g'awˇ ve chaw hui htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yawˇ ngaˬ htaꞈ naˍ manˇ shehˍ laˇ peuˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve lehˬ, hpeh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ k'awꞈ mawˬ la tuˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, maˍ piˇ hto piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ bon te piˇ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ awˬ lawn maˍ piˇ hto piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ oˇ ve htaꞈ yawˇ loꞈ leh, bon yehˬ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ mui taˍ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi chehˇ htaˇ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ taˍ maˍ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui g'a kaˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi yaꞈ nyi nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ biˇ la peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh, hpanˍ ceˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve bon biˇ shiˉ biˇ ve G'uiˬsha ve bon k'aw jawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'oˆ yaꞈ, dawˇ yaꞈ, te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ keunˍ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˉ taˍ tuˬ maˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve yonˍ maˇ biˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Nawˬ ha k'aˉ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la chehˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ htaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui bon g'a lawˬ taˉ ve htaꞈ te leh, shiˉ peuˬ teˇ nyi te leh aˉ nyi hkawꞈ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve g'a te ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ pon haˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ hkiˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ g'a taˍ ve ngaˬ hui htaꞈ jaˆ nyi taˍ ve te luˬ laˇ gaˇ puiˉ ve haiˬ ve awˬ ha hk'a biˇ ve awˬ kaˍ lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te peuˬ laˬ leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ laˬ taˉ ve, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve, ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ leh, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi ve, G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve awˬ bon piˇ laˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ nyi le le ngaˬ hui geh lo chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hpawnˬ laˬ jiˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui peun kuiˬ awˬ kaˍ awˬ nu maˇ cawˬ. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhꞈ ve pfuhˇ ve hk'e yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ mehˆ teˇ meˍ awˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui mehˉ k'ai puiˉ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca peu ca cuˇ leh maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ co co taiˍ taiˍ maˇ peˍ maˇ pa ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh nawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na tuˬ, nawˬ ve mawˇ jeˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ laˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ laiˉ ceuˬ ve awˬ pon yehˇ tuˬ tanˇ tuˬ awˬ pon, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ te tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ ve bon yehˬ hk'aw gaˬ la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le geh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ laˇ leh sheh k'ai laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'a tawˍ leh maˍ laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peun laˇ leh, chaw yaˇ hk'a shuˍ ca paw la ve, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ maˍ taˉ sheˆ taˉ laˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ hk'oˆ, yaꞈ nyi G'uiˬsha laꞈ sha paˉ lo chehˇ taˍ leh ngaˬ hui awˬ pon lawˬ hkawˉ laˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ peuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve awˬ lawn, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve kanˉ lonˉ ma hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˆ awˬ ti teˇ hpaˍ pehˬ taˍ leh, pa maˇ oˇ suhˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, pa maˇ hk'aˆ lo maˇ k'oˆ, naˆ uˉ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ htaꞈ haꞈ shaˉ laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ Christmas ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ peuˬ laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ awˇ nyi, ngaˇ nyi, hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui pa maˇ lo k'ai leh, pa maˇ oˇ suhˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ hawˉ meuˇ paˍ lehˬ lo chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nuˇ kaˬ lo laˬ leh, teˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ leh bon hkawˇ na leh bon nawˬ leh, Christmas pawehˇ hteˇ caˇ hteˇ dawˬ ve htaꞈ te leh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve awˬ nyi 19 nyi mvuhˇ hpeuꞈ 20 nyi, 21 nyi k'awꞈ la tuˬ chi hk'e shawˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpawˇ lo te piˇ te piˇ hpehꞈ ve hk'e te g'a tuˬ awˬ pon, awˬ htaiˇ mvuhˇmiˬ lo piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, tanˇ laˇ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a teˇ hpaˍ tanˇ taˍ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Christmas bon maˍ pawehˇ teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui gu taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui gu taˍ hehˉ taˍ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui te hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ laˇ hk'e G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ shu mawˬ la shiˍ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ awˬ chawˇ te piˇ leh bon hkawˇ maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'a taˍ k'ai ve teˇ nyi te leh k'awꞈ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ maˬ le le htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh ponˬ taˉ laˇ peuˬ ve hk'e chi hk'awꞈ teˇ pawˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ tehꞈ, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ g'a k'ai g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ leh, awˬ ceˇ awˬ meh hteꞈ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ hkawˉ gaˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ pehnˇ venˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Myanmar စီးပွားရေးဘဏ် awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ cawˇ leh kanˉ te chehˇ ve nawˬ yaˇ paˍ ko Htuiˉ mawˬ, yawˇ baˬ ve kanˉ htaꞈ g'a te ve kaꞈ a shaꞈ, kanˉ te ve a shaꞈ 24 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve Covid leh mvuhˇmiˬ shoꞈ shaꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, chi mvuhˇmiˬ Yeˍsuˆ a lo te taˉ leh hkeuꞈ ve haꞈ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, mvuhˇ pehnˇ lo baˬ kanˉ htaꞈ g'a k'awꞈ te chehˇ taˍ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. heuˆ gaˇ jaˇ leh hpehꞈ gaˇ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh kanˉ te tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ ciˇ tuˬ lo cawˬ ve a suˉ yaꞈ baˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ aˉ yaˇ htaꞈ kawˍ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ cawˬ naˍ maˇ cawˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw, nawˬ ve yaˇ paˍ kuˬ htawˇ maˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ ciˇ tuˬ lo pa k'awꞈ la leh choˬ kaˬ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh awˬ chawˇ paˇ geh teˇ geh bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon leh, yawˇ baˬ ve kanˉ htaꞈ yawˇ peꞈ sheˍ g'a ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ te g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ htawˇ maˇ awˬ geh nawˬ chehˇ piˇ sheˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui geh teˇ geh awˬ laˇ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ leh, yawˇ ve kanˉ te kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la piˇ tuˬ leh, yawˇ lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ na yuˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ lo pa k'awꞈ la leh kanˉ te g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ bon teˇ maˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yawˇ htaꞈ chehˇ a cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ leh, kanˉ htaꞈ daꞈ jaˇ ve hk'aw te puiˉ hpehꞈ tuˬ, yawˇ awˬ hk'oˆ bon naꞈ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ mvuhˇ pehnˇ lo chehˇ leh chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve pa taw, shaˉ g'awˬ haˍ leh naˆ tsuhˇ g'a gu g'a maˍ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ Awˉbaˍdiˍ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Suhˍ ha pa ceh tiˉ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve pa taw, seˇ hkaˇ lo laˬ leh naˆ tsuhˇ g'a gu chehˇ ve, yaˇ paˍ ehˉ Awˉbaˍdiˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yawˇ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve pa taw, yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo shaˉ g'awˬ caˆ teˇ hpaˍ, awˬ suhˍ caˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha k'oˍ chaweh k'ai chaweh k'awꞈ gu te piˇ lawˬ leh, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ uiˍ la kuiˬ uiˍ la cawˇ ve hk'e uiˍ la daꞈ la tuˬ, a naˍ yuˬ law k'o, a naˍ htaꞈ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ ca mawˬ leh naˆ tsuhˇ gu piˇ htaˇ na-e tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon pa taw, yaˇ paˍ Awˉbaˍdiˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve shaˉ g'awˬ haˍ ve chehˇ haˍ ve naˬ gu chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ leh, co co yawˇ awˬ pon G'uiˬsha gu piˇ taˍ ve awˬ yanˇ hk'a biˇ chehˇ ha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, gu na-e laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi bawˬ hk'oˆ g'awˬ heˍ lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ Caˬ G'uiˇ shehˉ Liˇ htehˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi suhˍ hk'awꞈ biˇ peuˬ, suhˍ hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ taˉ laˇ peuˬ. Teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la chehˇ ve hk'e liꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a henˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi le mehˆ shiˍ g'a nyi henˇ ve awˬ to g'a jawˬ shawˉ henˇ ve htaꞈ tanˬ leh awˬ pa awˬ e shaˍ shaˍ maˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ leh na g'a ve hk'aw uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ paˍ Caˬ G'uiˇ shehˉ Liˇ htehˇ awˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh ga laˇ sheˍ. Suhˍ hk'awꞈ biˇ ve htaꞈ te leh hiˉ hk'awꞈ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ pa awˬ e yawˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ geh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ leh loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Hoꞈ na nyi lo chehˇ ve nawˬ yaˇ paˍ Luˉkaꞈ leh Saˍnaˍ htawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ Daˍviˆ shehˉ kaꞈ, teˇ hk'awꞈ biˇ peuˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo uiˍ la chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nyiˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ nyi teˇ haˉ leh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la ve, haꞈ lo diˬ la ve, tawˇ yaw puiˉ la ve, k'ai puiˉ la puiˉ la leh awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ hpehꞈ la tuˬ, awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ chehˇ ve maˇ biˇ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ leh, awˬ puˍ awˬ pi awˬ viˉ awˬ nyi ve te piˇ maˇ g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve hawˉ lo, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ Luˉkaꞈ leh Saˍnaˍ htawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ Daˍviˆ shehˉ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Nyiˇ hk'awꞈ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve teˇ nyi le le, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bawˬ hk'oˆ lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ Noˉlaꞈ teˇ g'aˇ, yawˇ shaˉ g'awˬ haˍ ve, yawˇ chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve, caˇ maˇ gaˬ dawˬ maˇ gaˬ hpehꞈ ve chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hpeˇ liꞈ tehˇ liꞈ te leh kanˉ te k'ai ve G'uiˬsha ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chehˇ haˍ cawˬ haˍ pa taw g'a zuhꞈ taˍ ve, g'a g'a jehˇ taˍ ve, caˇ maˇ gaˬ dawˬ maˇ gaˬ hpehꞈ chehˇ ve a naˍ a gawˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ htaꞈ g'a ca cuˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ ca mawˬ tuˬ pon maˇ k'oˆ, leuˉ leh G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, yawˇ shaˉ tsuhˇ ve leh awˬ kaˍ awˬ nu naˬ ve gawˬ ve a naˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ ve awˬ hawˉ lo chehˇ a cawˬ sha awˬ g'aˇ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a a shu yawˇ ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ Noˉlaꞈ geh kaꞈ nawˬ chehˇ piˇ leh yawˇ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ Neˍneˍmiˆ kaꞈ a shaꞈ 50 hk'awꞈ biˇ peuˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve dawˬ Meˍriˍmiˆ kaꞈ 29 hk'awꞈ g'a biˇ la peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ, yaˇ hu duˬ hui kuiˬ kanˉ te kuiˬ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ taˍ ve hk'a shuˍ, nawˬ ve yaˇ miˇ Neˍneˍmiˆ yawˇ awˬ to 50 hk'awꞈ biˇ ve teˇ 51 hk'awꞈ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yawˇ ve yehˬ k'a taˍ kuiˬ maˇ k'oˆ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ maˇ k'oˆ, yehˬ k'aw ve kanˉ te kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ piˇ ve awˬ bon hawˉ lo, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve leh G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo, yehˬ k'a awˬ pon loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le biˇ la tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, dawˬ Meˍriˍmiˆ kaꞈ 29 hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ te 30 hk'awꞈ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va leh yehˬ taˍ k'a taˍ g'a tuˬ, mvuhˇmiˬ kanˉ htaꞈ g'a te kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a ve kanˉ htaꞈ g'a te kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ duˬ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hawˉ lo daꞈ ve awˬ bon g'a leh ha lehˬ ve dawˇ sha ve yehˬ k'a hpehꞈ leh daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ ve yaˇ miˇ Meˍriˍ miˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ biˇ la tcuh piˇ tuˬ leh, 29 hk'awꞈ biˇ ve aꞈ te leh 36 hk'awꞈ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve, teˇ nyi teˇ yanˇ le G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ leh aˉ hk'aw ceh g'a chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ, maˇ k'oˆ, bon yehˬ hk'aw lo g'a gaˬ la taˍ ve aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yawˇ hui htaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ teh taˍ piˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ aˬ poˍ a pi teˇ g'aˇ le htaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve htawˇ, a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ puiˉ ve, na g'a puiˉ leh awˬ bon te laˇ puiˉ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ sha ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ kawehˇ lonˉ ngaˇ maˬ leh oˇ suhˆ shehˆ awˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ, choˬ kaˬ lo teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi k'o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ 182 yehˬ hk'a gaˬ gaˬ la taˍ peuˬ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ tcuhˉ k'aw leh g'a chehˇ taˍ ve maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ teˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve htawˇ, shinˉ nyi gaˬ k'o teˇ geh choˬ kaˬ lo hpawnˬ hpoˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon maˇ k'oˆ, yehˬ k'a cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ pon bon lawˬ ve hteˇ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma htawnˍ hk'aw g'a chehˇ a ve cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui g'a te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ pa taw, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ teh taˍ ve hk'e htawnˍ hk'aw lo suhˉ taˆ laˇ leh htawnˍ hk'aw keu laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ yaˇ chi mo mo maˇ g'a chehˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma pa leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ haˆ haˆ k'awꞈ ponˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo htawnˍ hk'aw tawˆ la hpehꞈ tuˬ, htawnˍ hk'aw g'a chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ geh nawˬ chehˇ leh ga piˇ hk'e hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ la tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca ve, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw mvuhˇmiˬ awˬ baˬ bon cuˇ yiˍ htaꞈ henˇ ve htaꞈ tanˬ leh hk'a henˇ hk'a jawˬ hk'a shawˉ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma leh hkui piˍ htaꞈ ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ pa awˬ e g'aꞈ maˇ mi. Beˬ tuˬ lawˇ tuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ, haiˬ ve kaꞈ peh jaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ceh tiˉ hu maˇ g'a leh haꞈ shaˉ maˇ g'a ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, liꞈ henˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ-oˆ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo taˍ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve aˬ poˍ a pi htaꞈ taˍ leh yaˇ hpaˍ yaˇ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ ve hk'e mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo htawˇ teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ yoˬ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ loꞈ la leh tcuhˍ yehˇ naˬ ve a taˍ leh k'awꞈ hk'aw naˬ ve a naˍ laiˉ ceuˬ naˬ beuˬ gaˬ la chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, na-e tuˬ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo na-e la tcuh laˇ sheˍ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ chaw chaw ga daꞈ maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ. A shu yawˇ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ te chehˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ jaˆ nyi taˍ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ te chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ chiˇ aꞈ leh, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw hk'a gaˬ la ve teˇ hpaˍ, online hk'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui bon lawˬ ve, ngaˬ hui lawˬ tawˆ taˍ ve bon lawˬ hkawˇ aꞈ kehˉ, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ hkawˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui chaw moˍ teˇ geh hpawnˬ tuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh a veuˬ. Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 54 maˬ. Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 54. Ngaˬ awˬ pon nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ awˇ pfuhˍ cawˬ ve yoˬ. Htaˇ bon hkawˇ geh teˇ geh hpawnˬ tuˬ chiˇ mvuh peuˬ htaˇ, bon hkawˇ htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh hpawnˬ tuˬ sheˍ. Te biˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui cuˇ yehˬ lo liꞈ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ na kuiˬ awˬ hk'aw lo miˇ hkuˇ awˬ hk'aw lo paˇ laˇ ve teˇ maˬ chaw kwehˆ laˆ hpiˆ baˬ k'oˆ ve le. Tawˇ pa te k'o, Yeˍsuˆ lehˬ kwehˆ laˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ kwehˆ laˆ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve naˉ, kwehˆ laˆ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Oˇ ve chaw ngaˬ hui maˇ keu biˇ-a k'o, maˇ keu cawˇ-a k'o, maˇ cawˇ-e naˉ, keu cawˇ-e leh keu biˇ-a k'o, a maꞈ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw chi hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ kwehˆ laˆ le, kwehˆ laˆ hpiˆ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 16, 21 yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ uiˍ la kuiˬ Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve synagogue tehꞈ k'oˆ ve teˇ zuhˬ yaˇ le, bon lawˬ kuiˬ bon yehˬ ehˉ awˬ hk'aw yawˇ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, shu yawˇ htaꞈ liꞈ dawˇ teˇ dawˇ piˇ ve liꞈ dawˇ oˇ ve chaw Iˉsaˍyaˆ liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ, liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hpeuꞈ-a ve chaw Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 61 ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ g'aw-a ve yoˬ. G'aw peuˬ-a leh taꞈ iˉ tuˉ lehˬ mui sheˍ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ naˍ tehꞈ shu law nyi-a ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ hui g'a kaˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ biˇ la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve lehˬ, haˍ ve g'awˇ ve chaw hui htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, oˇ ve htaꞈ g'aw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, biˇ la peuˬ tehꞈ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi maˍ k'ai ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn maˍ ve kaꞈ, chi Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a biˇ maˇ k'oˆ a laˇ. Chaw hk'a peu-eˬ yawˇ maˍ ve htaꞈ nyi leh anˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ tuˬ laˬ ve maˇ heˆ, te biˇ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5:17 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve yawˇ ve awˬ lawn leh G'uiˬsha k'oˆ a ve a loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ te biˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Chi hk'e te biˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ te biˇ a le k'oˆ k'o, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Chi hk'aw lo haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ ve ผู้ว่า le, ผู้ว่า tehꞈ k'oˆ ve haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo kaꞈ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ leh, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Nyi ma hpawˇ lo kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ puiˉ leh haˍ ve g'awˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh haˍ ve g'awˇ ve shehˆ ceuˬ, chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui chi ve awˬ hk'aw lo tawˆ la leh, chi hk'e ve haˍ ve g'awˇ ve hpehꞈ chehˇ ve chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui kawehˇ laˇ hpiˆ ve hk'e le k'awꞈ te biˇ g'a tuˬ ve awˬ pon awˬ lawn shehˆ maˬ pehˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve, Saˍriˆtaˆ maˇ heˆ k'o ကိုယ်ကျင့်တရား ဆင်းရဲလွန်းခြင်း le, a shu yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ ve, daꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi htaiˍ hk'awꞈ taˉ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi chaw yaˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ shuˍ te hpanˍ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw chehˇ leh G'uiˬsha bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha k'oˆ leh bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha kaˇ tuˬ laˇ, G'uiˬsha shiˍ tuˬ laˇ, G'uiˬsha na g'a-oˬ hehˉ laˇ. G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ, naꞈ uˉ te daꞈ g'a tuˬ, tawˇ yaw pawˍ daꞈ tuˬ, nyi ma hui hawˬ haꞈ pehnˇ ve cawˬ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'a shuˍ-ehˍ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te tuˬ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw tuˬ ve, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve kanˉ lonˉ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ awˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, chaw yaˇ awˬ G'uiˬsha dawˇ ve hk'e maˇ te. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh Liꞈ hpu hk'aw g'a nyi leuˉ leh Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ G'uiˬsha kaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui le. Hawˉ hk'aˇ yaˇ miˇ te hpanˍ piˇ-a ve kaꞈ, hawˉ hk'aˇ chaw hawˉ hk'aˇ k'awꞈ hui daꞈ teˇ geh k'awꞈ chehˇ, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ k'awꞈ hui daꞈ teˇ geh k'awꞈ chehˇ. Yaꞈ nyi k'o, hawˉ hk'aˇ ve awˬ hk'eun htaꞈ k'awꞈ pa leh yaˇ miˇ hk'e le te ve, yaˇ miˇ ve awˬ hk'eun k'awꞈ pa leh hawˉ hk'aˇ hk'e le k'awꞈ te ve htaꞈ tanˬ leh, chaw yaˇ ve ကိုယ်ကျင့်တရား awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai-oˬ le. To nuˇ to shaˆ nehˉ awˬ yanˇ awˬ yanˇ ceh le. Yawˇ meˆ laiˉ ve kaꞈ awˬ yanˇ awˬ yanˇ ceh, awˬ yanˇ awˬ yanˇ ceh paw ve, chaw yaˇ awˬ taˇ vaˇ kaꞈ taˇ hkuiˇ g'a maˇ shiˍ le, hawˉ hk'aˇ yaˇ miˇ kaꞈ maˇ shiˍ taˇ pyawˬ te ve htaꞈ tanˬ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ luˬ k'ai ve G'uiˬsha maˇ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, luˬ k'ai jaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve chi ve teˇ hpaˍ te laˇ k'o, a shu G'uiˬsha geh k'ai gaˇ tuˬ le. Venˇbaˆ te-a ve chaw teˇ g'aˇ, nehˆ kaꞈ laˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ leh kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, bon yehˬ hk'aw lo laˬ leh chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˬ lo mui-a leh hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha geh bon ca lawˬ haˆ tuˬ le yawˇ. Yaꞈ taw ve, aˉ naˬ ve, shu mehˆ hpfuhˇ maˇ tawˍ haˆ ve, mehˆ muiˉ naˆ la ve awˬ yanˇ lawˬ ve, mehˆ muiˉ maˇ naˆ leh taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ k'o, chaw maˇ chehˇ ve awˬ yanˇ lawˬ ve chi teˇ hpaˍ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chaw, a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ-o ve pa taw, shu mehˆ hpfuhˇ maˇ tawˆ maw haˆ leh hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ hpfuhˇ shaˉ chu tawˆ-a leh maˇ heˆ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ pa taw hpehꞈ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 1 te leh 42 awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ taˍ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw, shu iˉ kaˆ hk'o iˉ kaˆ maˇ hk'o, iˉ kaˆ hk'o kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ k'ai, awˬ moˍ awˬ moˍ te hk'o ve naˉ ne, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a nyi le. Oˇ Meˍsoˉpoˉtaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ Yaˍkoˆ gaˬ-e htaˇ yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ taw piˇ ve, Moˉseˍ awˬ co htaˇ iˉ kaˆ taw piˇ ve, Iˉcaˆ htaꞈ awˬ miˇ ma ca ka piˇ ve, Eˇlaˍsaˍ oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaˬ laꞈ oˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ taw piˇ ve k'o, chaw awˬ moˍ awˬ moˍ te leh iˉ kaˆ ca hk'o la ve. Yaꞈ hk'aˇ choˬ kaˬ lo yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ Yaˍkoˆ ve naˍ bawehˬ lo iˉ kaˆ hk'o la ve teˇ g'aˇ tiˉ laˬ ve taˇ vaˇ taˇ shiˍ, chaw teˇ g'aˇ maˇ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve htaꞈ te, nawˬ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve ngaˬ geh iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve le k'oˆ ve, nawˬ ve iˉ kaˆ taw laˇ ve dawˬ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ shiˉ tuˬ sheˍ, ngaˬ taw laˇ ve iˉ kaˆ dawˬ k'o nawˬ maˇ g'a shiˉ-oˬ k'oˆ ve. Hk'e te leh k'o k'o nawˬ ve awˬ hpawˇ ca kuiˬ k'oˆ ve, ngaˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve, k'oˆ kaꞈ k'oˆ haˉ jaˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve awˬ lawn k'o, chaw paˉ-oˬ ve Yeˍsuˆ kaꞈ chaw haˉ yoˬ naˉ ne le. Yawˇ kaꞈ yaˇ miˇ haˉ naˍ maˇ shehˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le, Yoˬ, nawˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve cawˇ ve nawˬ awˬ hpawˇ ngaˬ g'a heuˆ jaw ve. Cheˇ k'ai-o mehˍ teˇ pawˆ lehˬ chi hpaˇ hk'aˬ hk'e ve chaw le. Chi teˇ hkui nawˬ heuˆ a ve kaꞈ nawˬ hpawˇ maˇ heˆ, shu hpawˇ a nawˬ heuˆ a ve, awˬ hpawˇ ngaˇ g'aˇ heuˆ oˬ ve, suh leh heuˆ a ve laˇ. Baˬ leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ heuˆ guiˇ ve laˇ. Chi teˇ hkui kaꞈ shu hpawˇ a k'awꞈ heuˆ a ve, shu geh maˇ tawˇ mvuh hawˉ leh shu nyiˉ dawˆ la ve k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ co k'o ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ caˍ jaˇ law mehˍ le. Facebook hk'aw ve TikTok hk'oˆ nyi tcuhˆ yuˬ tcuhˆ yuˬ leh nyiˉ dawˆ ve, oˉ k'oˍ nuˇ baˬ ve, shu hpawˇ a ca heuˆ ve pa taw, chi ve ma kaꞈ chi hk'e te la ve a kawˆ ve hkawˇ yehˬ teˇ g'aˇ tiˉ laˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ ve awˬ lawn hto maˍ piˇ leh co tiꞈ ha tiꞈ iˉ kaˆ awˬ lawn hto maˍ piˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ la, Oˇ, ngaˬ hui dawˇ law ve Meˍsiˉyaꞈ Yeˍsuˆ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, venˇ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e leh k'awꞈ hto piˇ ve awˬ lawn, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 1 leh 41 awˬ hk'aw lo, 42 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve chi hk'e ve chaw aꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi naꞈ uˉ te piˇ ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ oˇ venˇ hk'aw k'ai leh caˇ tuˬ ca yuˬ ve, caˇ yuˬ caˇ yuˬ leh k'awꞈ k'awꞈ la leh, caˇ loˬ shaˍ laꞈ k'oˆ htaˇ ngaˬ caˇ oˬ k'oˆ ve, a shu caˍ piˇ le. Chaw yawˇ geh yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ k'oˆ le, Ngaˬ Awˬ pa ve kanˉ htaꞈ te peuˬ ve lehˬ, ngaˬ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, chaw yaˇ ve co ha teˇ maˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve kanˉ chaw Yeˍsuˆ yawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ chehˇ ve chi ve htaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ la tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve, ngaˬ hui maˇ chaw ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ k'o a ciˉ k'oˆ pehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ ciˉ yeunˇ hkanˍ sheˍ le. Awˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve, သုံးကြောင်းပြောသောဘုန်းကြီး၊ သုံးလီကွာသောအမျိုးသမီး၊ မိန်းမကောင်းလူကောင်းမဖြစ်နိုင်ဘူး k'oˆ ve, hteˇ k'oˆ k'o teˇ k'o, hpaꞈ yehˬ shehˆ maˍ chehˇ jaw ve hpaꞈ lonˉ k'oˆ ve chaw daꞈ maˇ heˆ. Awˬ hpawˇ shehˆ g'aˇ heuˆ jaw ve kaꞈ chaw daꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve mehˍ le. Awˇ g'aˇ ngaˇ g'aˇ heuˆ gaˇ kaꞈ k'awꞈ heuˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve chaw maˇ chaw ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ caˉ daꞈ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ liˇ aꞈ maˇ ca laˇ htaˇ, chaw yaˇ geh chehˇ leh chaw yaˇ ve awˬ liˇ aꞈ maˇ ca chi chaw luˬ k'ai ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ chi hk'aw gaˬ leh k'oˆ shawˍ baˬ ve g'a hkanˍ ve, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw shu shawˍ baˬ piˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ hk'aw yawˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve kaꞈ shu shawˍ baˬ ve, a htoꞈ ma pa taw shawˍ baˬ ve le. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo suhˍ nyi cawˬ ve, suhˍ nyi yawˬ hawˉ ve, yawˬ hawˉ kuiˬ awˬ lo chehˇ k'o, bon liˇ shiˉ hk'a kaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ, liꞈ yawˇ hui maˇ heˆ, bon hkawehˇ yawˇ hui maˇ shiˍ, maˍ laˇ paˍ maˇ cawˬ. Shu ve yawˬ ehˉ hk'aw caˇ hk'aw caˇ dawˇ a dawˇ caˇ chi hk'e chiˇ baˬ ve g'a hkanˍ ve, yawˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ chi hk'e ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo suhˍ nyi bon yehˬ gaˬ jaw mehˆ, bon yehˬ hk'awꞈ hpawˇ cawˬ ve shiˍ maˇ heˆ. Chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ca hto piˇ la ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve k'oˆ ve lehˬ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo shu shawˍ baˬ chiˇ baˬ ve teˇ ceuˬ g'a k'oˆ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ-o ve, a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka nehˉ 1 leh 11 awˬ hk'aw nyi k'o, mvuhˇ shawˉ ve awˬ yanˇ yoˬ k'oˆ ve, haˉ chaw te chehˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veu laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ nu venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ peu baˬ tehꞈ k'oˆ, yaˇ miˇ ma chi htaꞈ ponˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 ka nehˉ 9 leh 13 awˬ hk'aw lo awˬ hkawnˍ shaw paˍ Maꞈhtehˍ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ ve aˉ hk'aw lo ca caˇ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ deˇ ve, nyi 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 saˍ laꞈ ceˇ, raˍbiˆ ceˇ, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh mui caˇ chehˇ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Chehˇ sha ve chaw naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ maˇ loˍ, naˬ ve chaw ceh tiˉ naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ loˍ ve, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ kuˬ yuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve k'oˆ leh, Maꞈhtehˍ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'awꞈ hpehꞈ la tcuh ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 ka nehˉ 1 leh 11 awˬ hk'aw lo Saˍkehˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw lo ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ Saˍkehˇ k'oˆ ve chaw Yuˇdaꞈ chaw hui naˍ hk'awˇ tcuhˇ ve, naˍ hk'awˇ shoˆ ve k'o, maˇ hkawˇ naˍ hk'awˇ shoˆ ve k'oˆ laˇ kaꞈ k'o lehˬ, chi shawˍ baˬ jaˇ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Saˍkehˇ haˉ yaꞈ la yaꞈ puiˉ nawˬ aˉ hk'aw ca haˉ tuˬ ve k'oˆ leh, ca jehˇ tuˬ ve k'oˆ leh, Saˍkehˇ aˉ hk'aw lo k'ai leh oˇ kaˬ lo teˇ pawˆ Yeˍsuˆ a shu venˇbaˆ teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve, Saˍkehˇ nyi ma pa la leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23 maˬ ka nehˉ 41, 42 awˬ hk'aw lo nyi k'o, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu a piˇ ve, chaw haiˬ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˉ ve htaꞈ maˇ k'oˆ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ chawˇ te leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˉ ve chaw chi teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo nyi htaˇ, yawˇ hui ve ကိုယ်ကျင့်တရား, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ ve haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, awˬ chawˇ te piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Te kaꞈ te taˉ-oˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw maˇ k'oˆ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ leh, shawˍ baˬ fuiˍ baˬ pehˬ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ laˇ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇ naw mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ le, hpu ca shi ca kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chehˇ sha cawˬ sha ve hpawˇ maˇ k'oˆ le, chaw law vaˇ law le, နိုင်ငံရေး၊ စီးပွားရေး၊ ပညာရေး၊ ကျန်းမာရေး၊ လူမှုရေး hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ haꞈ shaˉ cawˇ ve awˬ liˇ htaꞈ haꞈ shaˉ maˇ g'a-oˬ leh, hpehꞈ gaˇ ve hk'e hpehꞈ ve, te caˇ gaˇ hk'e te caˇ ve, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ te piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ ceh tiˉ ကျန်းမာရေးစောင့်ရှောက်မှု awˬ hk'aw lo hpu te caˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ law. Htaiˇ miˬ lo cawˬ ve စဉ့်ပူ le k'oˆ mawˬ le, ngaˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'ai jaw. စဉ့်ပူ le k'oˆ ve naˆ tsuhˇ yehˬ lo, oˇ ဆေးရုံ lo zaꞈ leh, chaw nyi ma shawˆ hpeꞈ tehˬ ve ceˇ. Nyi ma shiˍ hk'aw, nyi ma shiˍ awˬ caˆ gu tuˬ shawˆ hpeꞈ leh tehˬ ve. Shawˆ hpeꞈ peuˬ htaˇ hehꞈ, hpu cawˬ laˇ k'oˆ ve. Hpu maˇ cawˬ k'o maˇ gu la ceˇ k'oˆ ve, chaw shawˆ hpeꞈ tehˬ ve. Hpu cawˬ k'o haˉ keu a k'oˆ ve, hpu baˬ hk'aw haˉ keu a, hpu keu a laˇ k'o, hpu keu a laˇ htehˇ gu laˇ k'oˆ leh chaw shawˆ hpeꞈ tehˬ ve. Hk'e te chehˇ ve, hpu ngaˇ shehˉ keu piˇ a htaˇ, baꞈ ngaˇ shehˉ keu piˇ a htaˇ, gu laˇ ve ceˇ. Chi awˬ Htaiˇ miˬ hk'aw kaꞈ chi hk'e cawˬ la. Oˇ maˇ miˬ awˬ hk'aw leh taˇ k'oˆ loˬ, maˇ miˬ awˬ hk'aw leh taˇ k'oˆ loˬ le, pehˇ jaˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui a shu yawˇ haꞈ shaˉ cawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, ကိုယ်ကျင့်တရား, g'a haꞈ shaˉ cawˇ ve siˇ, maˇ cawˬ cawehˬ te luˬ ve sheˆ ve hpehꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon laˬ taˉ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ကိုယ်ကျင့်တရား ဆင်းရဲသောသူများ မဖြစ်ကြပါစေနဲ့ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn awˬ lawn pon teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ haˍ g'awˇ ve chaw awˬ pon ha lehˬ ve bon hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve chaw, မေတ္တာတရား ခေါင်းပါးခြင်း၊ မေတ္တာတရား ဆင်းရဲလွန်းခြင်း, chi teˇ hpaˍ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ. Chaw htaꞈ chaw hk'e le maˇ nyi mawˬ, chaw htaꞈ chaw hk'e le maˇ caˉ daꞈ, လူကိုလူလိုမမြင်ခြင်း၊ လူကိုလူလိုမဆက်ဆံခြင်း chi teˇ hpaˍ chaw, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo cawˬ ve chi ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le, တောသွင်းဥပဒေ le, the law of the jungle k'oˆ ve le, jungle's law k'oˆ ve chi, to nuˇ to shaˆ ve awˬ liˇ hpehꞈ chehˇ ve, g'aˇ uiˍ paˍ g'aˇ i ve htaꞈ g'aˇ caˇ ve, laꞈ caˉ cawˬ paˍ laꞈ caˉ maˇ cawˬ ve htaꞈ g'aˇ caˇ ve, caˬ mawꞈ lonˉ taꞈ eˉ mvuhˇ cha mui lehˬ leh zuhꞈ ve, caˬ mawꞈ yehˉ k'o suh k'aˉ k'ai leh shiˍ shaˉ caˇ ve, aˬ moˍ teˇ hkui gaˬ k'o k'ai leh nyiˉ yuˬ shiˍ leh mawꞈ k'aw nyiˉ k'ehˉ leh k'awꞈ k'ehˉ caˇ chehˇ ve, hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ ve nyi ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ laˬ ve yoˬ. Nyi ma chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e te htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ mawˬ ve lehˬ, Sawˉluꞈ meh ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ Pawˇluꞈ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 26 ma ka naˉ 9 te leh, g'uˇ suhˍ lo 11 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ tawˍ taˍ tuˬ laiˉ ceuˬ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na dawˇ nyi jaw ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo ngaˬ oˇ hk'e te jaw ve yoˬ. Paw hkuˇ lonˉ hui geh a hkaw-anˬ g'a peuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ htawnˍ hk'aw haw taˍ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh leh htawnˍ hk'aw keu ve, shu yawˇ hui htaꞈ tiˇ pehˍ ve teˇ yanˇ, ngaˬ htawˇ nyi ma cawˇ leh laꞈ sheh chiˇ ve, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ shu haˉ pui baˬ pehˍ ve, aˬ miˍ tuˉ pehˍ ve, tiˇ pehˍ k'oˆ laˇ k'o, nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo Sawˉluꞈ meh ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ Pawˇluꞈ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍteˍhpanˍ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ htaˇ kaꞈ le, k'ehˉ te huˉ nyi a ve chi hpaˇ kaꞈ Sawˉluꞈ Pawˇluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ yawˇ hui htaꞈ laiˉ pawˆ ciˍ yanˍ piˇ leh, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ tuˬ ngaˬ g'aˇ hteꞈ te ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw hk'a gaˬ k'ai leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve te ve, nyi ma zuhˆ jaˇ beuꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, shu mvuhˇ shu miˬ ve venˇ teˇ hpaˍ hk'a gaˬ ngaˬ yawˇ hui htaꞈ fawˉ mehˍ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ ceh maˇ heˆ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ ceh maˇ heˆ, Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ leh awˬ nu ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'ai leh, Yuˇdaꞈ chaw Yeˍsuˆ a yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ k'o, yawˇ ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, naˬ taweh te ve, a shu le. Hpaˍriˍsehˇ Sawˉluꞈ chi hk'e ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai ve, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo nyi ma pa piˇ a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, Pawˇluꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ciˍ yanˍ ve chaw teˇ g'aˇ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ shu htaꞈ hpeh ve ciˍ yanˍ ve, shu htaꞈ tiˇ pehˍ k'o ha lehˬ jaˇ ve nyi ma sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma nyi chaw ngaw maˇ te ve, maˇ ha k'aˉ puiˉ ve, haꞈ pehnˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ chaw aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, yawˇ bvuhꞈ ve liꞈ hpehꞈ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 1 leh 13 hk'aw lo g'a nyi le, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn yawˇ k'oˆ taˍ ve, a jaˇ le, chaw chi hk'e ceh ceh k'awꞈ pa la g'a ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'awꞈ hpehꞈ la ve, Liꞈ hpu bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve, k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le, chaw yaˇ htaꞈ chaw yaˇ hk'a shuˍ ehˍ maˇ nyi mawˬ leh maˇ ha k'aˉ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi haꞈ pehnˇ ve a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ leh haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ ve, haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ ma daꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn aꞈ bvuhꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ te piˇ taˍ ve k'oˆ ve chaw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Hkunˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ peuˬ k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ te biˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, nawˬ teˇ ceuˬ lawˬ sheˍ. Nawˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ haˍ g'awˇ jaˇ sheˍ law. Chi pa taw nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˍ piˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu aꞈ haꞈ maˇ g'a ve, shu aꞈ maˇ piˇ g'a ve hkunˉ te ve paw sha ve yaˇ nehˬ lehˬ, hk'awꞈ nawˉ htoꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ. Oˇ ve aꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, paw sha ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e tuˬ k'oˆ ve chaw, kaˍ laꞈ g'awˇ teˇ hkeh sheh leh g'awˬ naˬ hk'awˇ hk'aw loꞈ-e ve, a ciˉ sha ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ-a laˇ k'o, shu aꞈ ga piˇ ve te piˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ maˇ cawˬ ve, shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ yawˇ nyi ma hk'aw a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 31 46 awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ htaˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ. Awˬ meuˍ htaˇ, iˉ kaˆ shiˉ htaˇ, naˬ htaˇ, gawˬ htaˇ, htawnˍ hk'aw chehˇ htaˇ, haꞈ htaˇ g'awˇ htaˇ, hkehˉ chaw hpehꞈ htaˇ, maˇ nyi maˇ ga laˇ ve, luˬ mvuh yeˇ maˇ cawˬ ve, chaw haꞈ chaw hk'e le maˇ te laˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ caˉ daꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi pa taw, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 37 leh 40 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve, peuˬ k'o nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw htaꞈ haꞈ puiˉ la tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ 10 ka naˉ 25 leh 37 awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma te ve awˬ lawn daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Nawˬ kaꞈ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, မေတ္တာတရား ခေါင်းပါး chehˇ ve, haˍ g'awˇ jaˇ chehˇ ve, chaw haꞈ chaw hk'e maˇ nyi mawˬ ve, chaw haꞈ chaw hk'e maˇ shawˍ ve, maˇ haꞈ k'aˉ piˇ ve, maˇ nyi piˇ ve, maˇ ga piˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˍ lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw nyi piˇ mehˍ, ga piˇ mehˍ, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ taˉ laˇ peuˬ. Chi pa taw, haꞈ pehnˇ ve haˍ g'awˇ ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve biˇ ve chaw hpehꞈ k'o lehˬ, nawˬ awˬ paˇ awˬ chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ hpehˇ nyi-a maˇ haˆ le. Nawˬ maˇ chehˇ g'a, nawˬ ga piˇ g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve kawehˇ laˆ teˇ maˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui keu biˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ nyi hkawˇ teˇ hkawˇ g'a piˇ laˇ ve awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'a leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon maˍ taˉ sheˆ taˉ la leh htaiˍ hk'awꞈ taˉ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ k'oˆ ve chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw yaꞈ nyi ceh peu-eˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ hui sha k'o peu-eˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ hui sha k'o peu-eˬ ve tiˉ k'oˆ chehˇ ve, sha k'o peu-eˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve nawˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te ve awˬ shinˉ ca, awˬ shinˉ ciˉ na pehˬ laˇ k'oˆ laˇ ve chaw aꞈ, miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ hpu shi shaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te maˍ ve awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve miˬguiˬ g'aꞈ uiˍ jaˇ leh, liꞈ caˬ shiˉ yehˬ lonˉ hk'a hui te leh mawˇ hk'a biˇ shaw hpoˆ-a leh, ngaˬ ve nyi ma ngaˬ ve co ha-oˬ, nawˬ awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maw chaweh awˬ pon shaw hpoˆ taˍ-oˬ tehꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ leh caˇ-oˆ k'oˆ ve, nawˬ ve co ha ngaˬ yuˬ hk'awꞈ laˇ k'o, nawˬ ve mawˇ chi teˇ hpaˍ hk'e te tuˬ le k'oˆ ve, miˬguiˬ hpawˇ lo paw sha leh G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve chaw chi hk'a shuˍ eˬ yoˬ k'oˆ ve, chi hk'e le hk'a shuˍ eˬ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ ve a. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 19 31 awˬ hk'aw lo paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ ve awˬ lawn, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ paw sha jaˇ, hpa nyi naˆ meuˇ lehˬ ve veuꞈ ve caˇ tuˬ hk'a biˇ caˇ chehˇ ve, oˇ ve geh teˇ geh awˬ paˇ lo haˍ g'awˇ jaˇ ve teˇ to te leh maˇ shaˉ chu tawˆ leh pawˆ lo k'oˆ hpiˇ eˬ ve Laˍzaˍruˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve, naˆ tsuhˇ gu piˇ-a g'a ve yoˬ, ponˬ piˇ-a g'a ve yoˬ. Yawˇ ve laꞈ shiˍ k'oˆ meuˇ hui kaꞈ ca jawˬ tuˬ maˇ heˆ. Yawˇ ve mawˇ jeˬ maˇ caˉ daꞈ le, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ suh la htaˇ gaˬ leh, paw sha jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve sha hteˇ lonˉ lehˬ, moꞈ naˆ awˬ hk'aw tuꞈ hkanˍ jaˇ k'oˆ ve, haw jaˇ chiˆ jaˇ k'oˆ ve, Laˍzaˍruˆ ve laꞈ sheh htaꞈ iˉ kaˆ ca htawˇ leh teˇ ngaˬ geh laˬ peuˬ leh teˇ peu-eˬ ceh dawꞈ-a laˇ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ k'o maˇ nyi nyi te chiˇ baˬ ve shawˍ baˬ ve, co moꞈ naˆ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, Laˍzaˍruˆ ve laꞈ naw meuˇ mawꞈ k'aw hk'aw k'awꞈ keu laˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ law ve sha hteˇ lonˉ k'oˆ gaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve chi teˇ ceuˬ chi maˇ g'a yawˇ k'ai ve hk'a shuˍ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ cawˬ ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ na yuˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 10 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Iˉtaˍliˍ ve maꞈ poˍ taˆ mvuhˇ naˇ taˆ mvuhˇ hpehꞈ ve Kawˍneˍliˆ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve, yawˆ yan puiˉ ve, maˇ heˆ ve maˇ te, g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, tanˇ piˇ ve, ga piˇ ve htaꞈ te chehˇ ve pa taw, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'awꞈ ve g'a taˍ ve. Tcuh yaˇ liꞈ 16 ka naˉ 14, 15 awˬ hk'aw lo Saˍtiˍriˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve hpa nyi naˆ meuˇ lehˬ ve aꞈ hawˇ ve Luˇdiˇ meh ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ paw sha ve sha hteˇ ma yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˉ leh yawˇ kaꞈ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te taˉ ve, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ daꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ ve teˇ maˬ. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to, yawˇ ve awˬ tan hpehꞈ ve, yawˇ ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ leh i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ mawˬ pehˇ maˇ te leh haꞈ piˇ ve, ga piˇ ve, chi hk'e te tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui g'a hpiˆ tuˬ ve kwehˆ laˆ chi awˬ htoꞈ ma ve le. Teˇ maˬ, venˇbaˆ te leh G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ shiˍ k'awꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ leh haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shawˍ baˬ fuiˍ baˬ ve maˇ heˆ leh, awˬ chawˇ te piˇ leh yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ ve lehˬ ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ i k'ai yawˇ k'ai jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh taˍ leh shu htaꞈ ha k'aˉ leh, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ga piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui hk'aˬ ma biˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui g'a taˍ ve chi ve lehˬ iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. Yehˇ a k'o peu eˬ ve mehˆ hk'aˬ htaˇ yehˇ kaꞈ chi htaˇ tawˆ la ve, iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hpehꞈ k'o, iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ chi g'a k'o nawˉ po taˇ te chehˇ loˬ, teuˇ a ve taˇ hpehꞈ piˇ. Mawˇ loˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ lo yaꞈ e ve iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve chi ve a cuˉ leh, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo gaˬ e piˇ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Faiˉ tawˍ a ve le, shehˍ te a ve k'oˆ ve chi a htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le. Yeˬ a leh suh te k'o maˇ te k'o, ti mi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ, iˉ kaˆ maˇ cawˬ k'o lo iˉ kaˆ gaˬ leh ti caˇ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve chi a htoꞈ ma awˬ pon le. Chi ve htaꞈ cuˉ leh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ nawˉ po nyi maˬ cawˬ ve Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po leh suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ tehꞈ k'oˆ ve nawˉ po teˇ tiˉ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'aw ve iˉ kaˆ lehˬ, Heˍraˍmonˍ hk'aw hk'oˆ lo a ngeu hk'aw lonˉ kuiˬ leh ce la ve iˉ kaˆ te loꞈ e a ve pa taw, g'uiˬ kehˬ iˉ kaˆ mehˬ ve yeˬ choˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ kaꞈ nawˉ kehˬ daꞈ jeˇ hpehꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ ve a tawˆ e ve Yawˇdanˍ lawˬ hk'oꞈ le. Laꞈ sha paˉ, laꞈ mehˍ paˉ k'o Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ, laꞈ sha paˉ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, ti caˇ hk'a caˇ ve mehˆ hk'oˆ hk'a lehˬ le, hpfuhˇ ehˍ ba ehˍ ti a ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ ti hpehꞈ la ve iˉ kaˆ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ mawˇ suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ gaˬ k'o iˉ kaˆ tawˆ e ve kaꞈ maˇ cawˬ, ngaˇ e maˇ chehˇ, a htoꞈ ma kaꞈ maˇ chehˇ leh le, a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ chehˇ g'a, ti caˇ hk'a caˇ ve iˉ kaˆ kaꞈ pfuhˍ maˇ g'a ve hpehꞈ ve. Ca taw ngaˬ hui G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon aꞈ teuˉ a leh, awˬ bon maˇ cawˬ leh hk'aˇ jaˇ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, iˉ kaˆ shaˉ k'awꞈ taˆ e leh mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ ve hk'e le, ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve kwehˆ laˆ hpiˆ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Kwehˆ laˆ chi teˇ maˬ htaꞈ hpiˆ tuˬ loˍ ve, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ chi hk'e Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ bon maˍ piˇ ve, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ maˍ piˇ ve, nawˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ hkui a maˇ k'oˆ, nawˬ hui Christmas ve awˬ hkui a shiˍ gaˇ k'o, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ venˇ chi ve yaˇ kawehˇ chi ve awˬ jaˇ lo cawˬ ve, yehˬ buiˇ kuiˉ ehˉ meh k'o, aˉ po k'o ehˉ hk'aw ca nyi a nyi k'oˆ ve, nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'o, ca nyi a ve htaˇ, oˇ yehˬ kaꞈ chi k'ehˉ cawˬ ve, aˉ po zuhꞈ hpui kaꞈ maˇ daꞈ k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve haˍ g'awˇ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, aˉ bo vuiˬ tehˉ piˇ ve, shaˍ chu caˇ tuˬ caˬ hk'a teˇ hpaˍ vuiˬ tehˉ piˇ ve, yehˇ tuˬ ve hpu shi ehˉ teˇ hpaˍ ciˉ lawˬ haˉ piˇ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ bon lawˬ ve htaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ce. Oˇ chi hk'awꞈ ve Christmas ngaˬ awˬ pon ha lehˬ jaˇ. Awˬ lawn k'o, loˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ g'a te piˇ taˉ peuˬ tehꞈ leh bon kawˇ teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw, kwehˆ laˆ chi ve hpiˆ ve chi awˬ ca sha ve kanˉ teˇ k'o maˇ heˆ le. Shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ, ga piˇ, maˍ piˇ, hpiˆ piˇ k'oˆ ve chi sha ve maˇ heˆ. Niˬ maˇ hk'aw laˬ laˇ k'o, haˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ ngaˬ geh nyiˇ g'aˇ laˬ ve, shu maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi cawˇ a ve chaw teˇ deˇ yoˬ le. Ciˉ ga laˇ-oˆ, ciˉ ga laˇ-oˆ k'oˆ ve, nawˬ maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ cawˬ ve ngaˬ ga piˇ a ve, ngaˬ teˇ chi shehˆ teˇ maˇ chehˇ-oˬ hehˉ le. Piˇ maˇ jaˇ-oˬ ve, chi teˇ pawˆ lehˬ awˬ leh meuˇ yoˬ g'a k'oˆ piˇ ve le. Shehˆ shehˆ g'a piˇ a ve awˬ leh meuˇ yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ, oˇ nawˬ pa nawˬ e geh k'oꞈ e loˬ k'o g'a k'oˆ piˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve, maˇ te piˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ, saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ paw sha jaˇ teˇ k'o law k'o shuˍ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi shiˍ a ve chaw k'o, saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ geh hpu lawˬ la ve ceˇ k'oˆ k'o, oˇ g'a piˇ ve, maˇ g'a piˇ teˇ pawˆ i jaˇ-oˬ ve lehˬ ngaˇ meuˍ yoˬ le. Piˇ g'a teˇ pawˆ k'o teˇ shehˆ nyiˇ shehˆ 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 hk'a gaˬ g'a piˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, laˬ laˇ k'o lehˬ awˬ nyi paˍ-oˬ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, naˆ tsuhˇ gu tuˬ ve maˇ cawˬ ve, chi ve maˇ cawˬ ve, oˇ ve maˇ cawˬ, maˇ cawˬ ve tiˉ k'oˆ laˇ htaˇ, ngaˬ aˉ pa lonˉ Yeˍsuˆ a dawˇ nawˇ jaˇ. A lo, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ taˍ leh hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ g'a hk'aˬ nyi chi nyi coˇ yawˇ geh lawˬ keu leh yawˇ geh ca lawˬ e ve, hk'e te piˇ g'a ve, oˇ chi hk'e te piˇ g'a taˍ ve ngaˬ hui aˉ pa lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve, chi bvuhꞈ tehˬ tehˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lawˬ leh paˍ laˬ k'oˆ kaꞈ nawˬ piˇ g'a laˇ nawˬ dawˇ nyi nyi le. Tcuh hk'awꞈ lawˬ caˇ chehˇ ve chaw a mawˬ kaꞈ piˇ g'a laˇ dawˇ nyi nyi. Oˇ piˇ tuˬ ve k'oˆ chi haˍ jaˇ ve, piˇ a teˇ g'aˇ teˇ hk'e deˇ keu shiˍ leh piˇ ve neˇ haw le. Htaꞈ ma te lawˬ caˇ ve le k'oˆ ve naˉ k'oˆ piˇ ve naˉ. Tcuh hk'awꞈ chehˇ laˬ g'uiˬ dawˬ chehˇ htaꞈ ma te lawˬ caˇ le k'oˆ ve nawˬ awˬ shehˍ ma hkui sheh laꞈ sheh kaꞈ daꞈ ve k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ tcuhˉ kuiˬ a cawˬ leh yaꞈ k'oˆ laˇ ve teꞈ chiˉ te maˇ g'a le. Yawˇ ve awˬ hpawˇ yaˇ hk'e yaˇ maˇ caˇ leh a caˍ a caˇ caˍ laˇ leh lawˬ caˇ ve k'oˆ ve, lawˬ caˇ ve hpu g'a jaˇ ve aˉ nyi suhˆ nyi ngaˬ hui laiˉ hk'oˆ lo taˆ la ve Htaiˇ miˬ lo กรุงเทพ le บางกอก venˇ awˬ hk'aw lo lawˬ caˇ ve chaw a yuˬ g'a htaˇ, hpu shehˆ shehˉ laꞈ sheh hk'aw yuˬ a ve lawˬ lehꞈ paˍ geh baˬ caˇ laˇ k'awꞈ cawˬ law ceˇ, k'awꞈ nyi teˇ laˬ hpaˆ keu a law ceˇ Htaiˇ hpu. Lawˬ caˇ ve hpu g'a jaˇ ve pa taw shu a ha k'aˉ leh lawˬ piˇ htaˇ, loˍ ve chaw a g'a piˇ cawˇ ve maˇ heˆ tiˉ k'o lehˬ awˬ bon maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ loˍ ve chaw le, mehˆ hpfuhˇ hk'a caˉ hpaꞈ hui e te leh heˍ puiˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, loˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yehˬ hk'aw hk'a gaˬ laˬ leh ca lawˬ la ve teˇ hpaˍ ciˉ ga laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ ve aꞈ cawˬ k'o, maˇ cawˬ maˇ cawˬ, haˉ k'ai haˉ k'ai maˇ piˇ laˇ k'oˆ naˆ k'o, k'oˆ loˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ oˇ maˇ cawˬ kaꞈ cawˬ ve hk'a peu-eˬ cawˬ yuˬ-a leh, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ga piˇ leh daꞈ ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ beˆ maˍ piˇ g'a k'o lehˬ, nawˬ ve nyi ma sha tuˬ yoˬ, nawˬ ha lehˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, nawˬ teˇ chi pun teˇ pun leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon nawˬ ca g'a ve nawˬ hpu taˇ ha lehˬ k'a g'a taˇ k'o, nawˬ nyi ma sha ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e nawˬ g'a te pa taw nawˬ nyi ma sha ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon te hk'awꞈ laˇ maˇ g'a ve, nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ ga laˇ maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ te piˇ-a k'o, G'uiˬsha nyi ma sha leh G'uiˬsha ha lehˬ jaˇ ve ceˇ. Chi pa taw leh, a shu yawˇ ve ha lehˬ tuˬ awˬ pon, nyi ma sha tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha lehˬ k'a taˇ chehˇ ve hk'e, G'uiˬsha ha lehˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ tan hpehꞈ ve i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui laꞈ sheh vaiˇ ve chaw, laꞈ sheh gehˬ leh te piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Chi pa taw te biˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, pfuhˇ toˇ-a leh taˆ toˇ-a leh ca lawˬ piˇ toˆ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ meh. Ngaˬ hui ve naˬ hkehˍ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, gaˬ la ve loˍ jaˇ ve chaw, ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ mawˬ htaˇ, yawˇ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ te biˇ piˇ-a. Oˇ hk'e k'o, yawˇ ve ha lehˬ ve teˇ ceuˬ yawˇ mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ tawˆ la htaˇ, nawˬ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ, yawˇ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ, G'uiˬsha kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ yawˇ kaꞈ nawˬ kaꞈ ha lehˬ g'a tuˬ te biˇ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ te biˇ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˇ leh, teˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hkawehˇ yehˬ k'a ve hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. December ha pa ve 15 nyi teˇ shiˉ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui peuˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˇ chiˇ mvuh a veuˬ. Naˍ baꞈ lehˬ 146 hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ huˍ k'a mvuh le naˍ baꞈ 146. Nawˬ hk'aw Hkriꞈ pon chehˇ kuiˬ awˬ pfuhˍ awˇ pfuhˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. 146 hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ k'a peuˬ htaˇ bon shinˉ naꞈ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh shehˆ pawˆ a miˍ k'a peuˬ htaˇ, chi teˇ shiˉ ve bon lawˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui jehˇ taˍ piˇ a veuˬ. Teˇ geh tuˬ sheˍ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ tcuhˉ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ leh ca te yuˬ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, gawˇ lehˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ chawˇ mui daꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˍ. ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ tiꞈ tuˬ loˬ. Nawˬ loˍ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ hk'aw nawˬ k'ai chehˇ teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ po awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma hk'aw lo Yeˍsuˆ chehˇ taˍ k'o, nawˬ ha lehˬ jaˇ tuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ tiꞈ tuˬ loˬ. Nawˬ loˍ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Beˬ ve lawˬ ve htaꞈ nawˬ g'a hkanˍ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ bon nawˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ tiꞈ tuˬ loˬ. Nawˬ loˍ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve nawˬ htaꞈ cawˬ zuhˬ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ bon